Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lil imani wal islam wa khassana bi syari'ati sayyidina Muhammadin khairil anam. Wa as'aluhu salamata minan naqami wal wafati 'alal iman. Asyhadu an la ilaha illallahul mun'imul mannan. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu mab'atsu bi khairil adyan. Sallallahu alaihi wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sadatil a'yan. Allahumma salli ala nabiyyir rahmati wa syafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmika wa ahsahu kitabuka wa dhammuhu wa ala alihi wa ashabihi wa man nasarahu fi kulli muhimmatin khususan minhum dzil aslil ariq. Amiril mu'minina sayyidina Abi Bakrin Siddiq wa ala zahidil awwabin natiqi bisawab. Amiril mu'minina sayyidina Abi Hafsin Umar bin Khattab wa ala jami'il Qur'ani amiril mu'minina sayyidina Utsman bin Affan wa ala asadillahil ghalibi amiril mu'minina sayyidina Ali bin Abi Thalib. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim wa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz qala Isa ibnu Maryama ya bani Israil, inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ighfir li dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhum kama rabbawna shighara. Shadaqallahul azim. Pertama-tama, marilah kita ucapkan puja dan syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dengan keizinan Allah lah, bak malam nyang berbahagia nyoe, geutanyoe masyarakat gampông Alu Awe ka tapeugah saboh upacara, yaitu memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin nyang padub-padub treb ka u likot ka tapeugah khanduri Maulid. Taundang jamé, taundang yatim piatu, tasantuni khanduri keupada yatim tabri keu jamé. Gohlom puas hati geutanyoe, sigohlom talaksanakan memperingati kelahiran beliau, nyang ban-bandum geutanyoe taharapkan pahala bak Allah, syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di likot nibak nyan seulaweuet dan saleuem mari bandum geutanyoe taalamatkan keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada al dan sahabat-sahabat, pengikut-pengikutnya sekalian, seterusnya kepada tabi'in, tabi'at tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama yang muktabar, ulama wa ta'u zaman. Hadirin kaum muslimin, ureueng syik lôn tuan bandum mak dan ayah. Maksud ulama nyang muktabar, ulama nyang mantong udeb sidroe-droe sapat teuk jinoe, nyan geuboh nan ulama nyang muktabar. Sedangkan ulama mutaakhirin dalam saboh riwayat, Imam Al-Bukhari tergolong kepada ulama yang mutaakhir. Jinoe tinggai gurée nyoe sidroe-droe sapat treuk, ulama-ulama nyang muktabar, ulama wata'il zaman. Setelah ulama yang muktabar, tidak ada lagi ulama di dunia ini kecuali kiamat dunia. Dumnan ka akhé umu donya nyoe mi dan ayah. Walaupun taseubut-seubut nyang ulama mutaakhirin, nyan hana lé ureueng syik lôn tuan. Tinggai gurèe nyoe sidroe sapat teumasok Abah Da'alwawi, Walid Mulyadi, gurèe-gurèe nyoe Samalanga, nyan tergolong kepada ulama yang muktabar watèe awai zaman. Setelah ulama yang muktabar, tidak ada lagi ulama di dunia ini kecuali kiamat dunia. Dumnan ka akhé umu donya nyoe ureueng syik lôn tuan bandum. Di likot nyan takzim mulia lôn tuan Al-Mukarram para alim ulama, gurèe-gurèe lôn tuan bandum. Takzim mulia lôn tuan Al-Mukarram, nyang lôn tuan muliakan Abah Da'alwawi, Teungku Imum Syik Meuseujid lôn tuan muliakan. Di likot nyan takzim mulia lôn tuan nyang setinggi-tinggina kepada sahabat lôn tuan Walid Mulyadi ataupun Teungku Mulyadi, nyang alhamdulillah malam nyoe ka meurumpok ngon lôn tuan, pih that-that ka hana meurumpok, hana lam lumpoe lôn tuan meurumpok malam nyoe, alhamdulillah ka meurumpok di ujong beulanda, di ujong balèe. Di likot nyan takzim mulia lôn tuan kepada gurèe-gurèe lôn tuan Teungku Imum Meunasah, seluruh nyang na lam hadir keunoe bak malam nyang berbahagia nyoe. Di likot nyan, kata-kata penghormatan lôn tuan kepada Bapak Kepala Mukim nyang lôn tuan muliakan, Bapak Geuchik ataupun yang mewakilinya, bunoe geupeugah lé protokol, Bapak Geuchik dalam keadaan kurang sehat, maka mudah-mudahan beliau diberi lé Allah rijang sehat. Di likot nyan kata-kata penghormatan lôn tuan kepada tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet dan tuha lapan nyang lôn tuan muliakan. Di likot nyan kata-kata penghormatan lôn tuan kepada Bapak Babinsa Danramil, Bapak Babinsa dari Kapolsek yang telah bertugas di tempat yang mulia ini nyang lôn tuan hormati. Di likot nyan kata-kata penghormatan lôn tuan kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat, cupo-cupo lôn tuan, kakak-kakak lôn tuan, umi-umi lôn tuan, ustazah-ustazah, aneuk-aneuk yatim piatu nyang lôn tuan muliakan. Terutama sekali kata-kata penghormatan lôn tuan kepada ketua panitia dan juga anggota panitia, dan juga kepada ketua pemuda, anggota pemuda nyang lôn tuan muliakan. Di likot nyan kata-kata penghormatan lôn tuan nyang setinggi-tingginya kepada ketua KPA dan anggotanya, dan kepada ketua PA dan seluruh anggota nyang tuan muliakan. Syukur alhamdulillah pada malam nyang berbahagia nyoe, oleh ketua panitia bersusah payah geutelepon lôn tuan keunoe Banda Aceh, geulakèe langkah keunoe u Aluawi. Bahkan ka lôn tuan langkah ka 2 thôn nyang ka likot, alhamdulillah malam nyoe ka meurumpok ngon ureueng syik-ureueng syik lôn tuan di Meunasah Aluawi di Lhokseumawe. Alhamdulillah. Teukeupak that-that trok lôn tuan, ka lôn tuan kalon ka geusiapkan podium lé ketua panitia cukup that-that indah. Ka geupasang lampu-lampu klap-klip. Alèh pajan an ka timoh bak-bak bungong dikeue lôn tuan. Mungken bak geupike-pike lé ketua panitia, Teungku Abdul Aziz ganteng that mantong. Padahai Teungku Abdul Aziz ka singèt 'oh ija. Gigoe ka lagèe jeuneula lukée ka tuha Teungku. Hana sesuai lagak podium ngon lagak Teungku, beudôh that lôn tuan pakèk bajèe bèk nyan leubeh gèt bèk podium meulayeue mi. Maka mudah-mudahan geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Kareuna geupeugah lôn tuha jameun na mak, lagak dalam glé tapula jagong, beureukat lam gampông kareuna mantong udép ureueng tuha-tuha. Peureulèe beukong pageue hai aneuk muda kapula bak geureunong. Peureulèe beukong gampông, peureulèe beukong gampông beuna keusatuan bak aneuk muda-muda dan aneuk nyang dara-dara. Maka mudah-mudahan deungon na keusatuan bak aneuk muda-muda dan dara-dara, teulaksananya acara memperingati Maulid nyang cukup meriah bak malam nyang berbahagia nyoe, taharapkan pahala bak Allah, syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin, mak dan ayah, sigohlom lôn tuan tamong dalam acara dakwah memperingati Maulid, lôn neuk meuturi saboh ureueng syik lôn tuan di sinoe. Kareuna lôn tuan kalon meuneuka ureueng inong ka geumeucukéh-cukéh di teumanyong. Bak geuteumeung di panitia Teungku geuh that-that reuhiek ka. Reuhiek that-that ka Teungku. Lôn tuan geuhôi di Teungku protokol Teungku Abdul Aziz dari Banda Aceh. Hana salah mi lôn tuan di Banda Aceh, teumpat tinggai lôn tuan di Banda Aceh. Saban that-that lagèe teuhôi manok Australia. Nan manok nyan memang Australia, tapi dum bak dilèe. Lôn tuan lahé di Jeunieb Meunasah Lhok Teungoh, saboh gampông Abi Nas nyang keuluwarga lôn tuan. Ureuëng syiek agam lôn tuan di Pidie Jaya meulasah sagoe watée gadeng bak teumpat gampông nyang ipo aneuk muda di Sepatu Star, nam droe, nyan saboh nèk lôn tuan. Saat nyoe lôn tuan tinggai di Kota Madya, Banda Aceh, Kecamatan Baiturrahman. Jabatan lôn tuan Imum Gampông Barô, Kecamatan Baiturrahman, Kota Madya, Banda Aceh. Pendopo Gubernur, Pendopo Wali Kota Banda Aceh, Kapolresta Banda Aceh, Lapangan Blang Padang, Mesjid Raya Baiturrahman, nyan woe wilayah lôn tuan imum. Nyang keudua, jabatan lôn tuan barokon Ketua MUNA Kota Madya Banda Aceh. 9 boh kecamatan dalam Kota Madya, lôn tuan selaku Ketua MUNA. Jadi lôn tuan peugah bacut pat lahé MUNA, karena adék-adék lôn tuan di sinoe teumasuk fanatik kepada MUNA. Bahkan dua uroe teuk akan tacalon mungkin Abah Alwi Ketua MUNA Kota Lhokseumawe. Lôn tuan keuneuk peugah bacut lôn cok keuseumpatan lôn lakée meuáh. Pajan lahé MUNA dan pat lahé MUNA. Watée ban-ban damai Aceh antara RI deungon GAM, lhée droe ulama Aceh geuundang lé Wali Nanggroe Hasan Muhammad Titro Padé Suledeun. Nyang peutama geuundang Abuya Muhibbuddin Wali Aceh Selatan. Nyang keudua Abu di Paya Pasi, Abu Ali Paya Pasi geuundang lé Wali. Nyang keulhée Tun Umi Blang Bladeh, nyan lhée droe ulama Aceh geuundang lé Wali Padé Suledeun. Abu di Paya Pasi hana sé geulangkah keusibukan, geujok meunan toe. Abu Ali Peureulak Ketua MUNA barokon. Abu Tumin Blang Bladeh hana sé geulangkah karena keusibukan, geujok meunan toe Ayah Sop Peudada. Nyang hase langkah Al-Mukarram Abuya Muhibbuddin Wali. Maka beurangkatlah lhée droe ulama Aceh keudeh Suledeun malam trok. Óh trok malam keudeh gohlom meurumpok ngon Wali Nanggroe. Geuseudia kama dua boh. Nyang saboh kama teumpat éh meugabong Abu Tumin Blang Bladeh ngon Abuya Muhib. Nyang saboh kama treuk Abu Wali Peureulak, Abu Paya Pasi, aséng kama. Poh 5 beungoh geutôk pintoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Wali keuneuk meurumpok ngon Abu. Maka geuteubiet ureuëng nyan lhée droe. Mantong meugulong di kaéh bak aki limong. Rupanya simalam beungoh geujaga ulama Aceh di Suledeun. Gohlom meugulong tika oleh penjaga. Alheuh geucok ulama nyoe lhée droe, Abu Tumin Blang Bladeh, Adu Abu di Paya Pasi, Abuya Muhibbuddin Wali, geupeutamong bak saboh kama. Lam kama nyan teuseudia keurusi limong boh, dua boh ka meuasoe. Nyang peutama geuisi keurusi nyan di almarhum Hasan Muhammad di Tiro, wali geutanyoe. Nyang keudua oleh Meuntroe Malik Mahmud Al-Haidar. Tinggai keurusi lhée boh. Geuisi di Abuya Muhib saboh, geuisi di Abu Tumin saboh, geuisi di Abu Paya Pasi saboh. Hana panyang wali geupeugah haba, padub krek mantong. Lôn undang droe keunoe hai ulama Aceh. Andai kata bansa Aceh ka neuteurimong damai bak RI, nyan kata-kata wali. Andai kata bansa Aceh meunyoe ka neuteurimong damai bak RI, neuwoe keudeh u Aceh, ureuëng lam glé barokon aneuëk lôn nyang taboh nan AN, yue treun gampông nyang meusaboh ngon aneuëk muda gampông, nyak tapeugét, nyak tapeudong adat istiadat nanggroe Aceh. Aneuëk gurée-gurée lôn nyang lam gunong barokon nyang taboh nan Kadi, tulông treun nanggroe meusaboh ngon ulama-ulama dayah, nyak tapeudong Ahlussunnah wal Jamaah. Nyan amanah wali geubeudôh ulama lhée droe geuwoe keunoe u Aceh. Óh trok keunoe u Aceh geuduek rapat. Nyang Kadi barokon lam glé geuyue treun keunoe gampông, geubalek nan geuboh nan MUNA. Nyang AM barokon lam glé geuyue treun keunoe gampông geuboh nan KPA. Nyang keudroe nyan balek nan. Geumeukawen MUNA ngon KPA, lahé aneuëk tok saboh, aneuëk agam geuboh nan PA. Nyan keunan lahé. Meunyoe PA mungken-mungken jeuet tatuka-tuka nan, tapi meunyoe KPA dengan MUNA tidak ada tawar-menawar. Di situlah lahirnya MUNA, di situlah lahirnya KPA, di situlah lahirnya PA. Nyan lôn cok keuseumpatan bacut kareuna hana lôn peugah lé teungku laén. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe jak deungoe dakwah memperingati Maulid. Dakwah memperingati Maulid. Ulôn tuan malam 12 Rabiul Awal pertama, dakwah ulôn tuan di Kota Tinggi Blang Beuskit, di gampông di Kota Tinggi Blang Pidie, bak Mesir, Kota Tinggi. Hana lôn tuan balek lom dakwah di Lhokseumawe, di Kecamatan Banda Sakti. Hana nyan lôn tuan beurangkat keudéh u Aceh Selatan, keudéh u Meukeuk, bak dayah Abu Jafar. Lôn tuan balek dari Meukeuk dakwah lôn tuan di Cot Tarong Bireuen. Lôn tuan kalon dalam peurjalanan lôn tuan seulama nyoe, setiap dakwah nyang geupeugah di Aceh, le ureueng inong nyang ragam deungoe dakwah. Di Meukeuk leubeh le ureueng inong deungoe dakwah lam lampôh dayah. Di Bireuen di Cot Tarong ramé ureueng inong nyang deungoe dakwah ngon ureueng agam. Hana lôn balek keudéh u daerah Padang Teuheun, Blang Pidie, leubeh le ureueng inong deungoe dakwah ngon ureueng agam. Lôn tuan woe Banda Aceh, lôn tuan tamong lam rumoh sakét umum Zainal Abidin. Leubeh le ureueng inong jeuet keu perawat ketimbang ureueng agam. Óh lheueh nyan lôn jak keudéh bak toko di Banda Aceh, toko Ratu Tekstil, leubeh le karyawan aneuk inong-inong ketimbang karyawan nyang agam-agam. Lôn tamong bak rumoh sikula SD, leubeh le ureueng inong-inong jeuet keu guru ketimbang ureueng agam. Alhamdulillah, cukup maju ka nanggroe Aceh, leubeh maju ureueng inong-inong, alhamdulillah. Nyang na ramé ureueng agam lôn tuan kalon dua boh teumpat. Nyang peutama rumoh sakét jiwa, nyang keudua peunjara. Nyan ramé that-that ureueng agam lôn tuan kalon. Aléh pakon lagèe nyan hom. Jadi malam nyoe alhamdulillah rab sadub-sadub ureueng inong ngon ureueng agam. Nah. Syukur alhamdulillah malam nyoe mak nyoe jak deungoe dakwah memperingati Maulid. Sigohlom lôn tuan tamong dalam acara dakwah, lôn bri thèe bak droeneuh mak. Seubab-seubab binasa iman na peuet boh. Seubab-seubab binasa iman na peuet boh. Nyang peurtama, sibeulom tahu diminta tahu, seuteulah tahu pura-pura tidak tahu. Nyan nyang phôn. Nyang keudua, belum tahu ingin tahu, seuteulah dikasih tahu tidak perlu tahu. Nyang keudua. Nyang keulhèe, tidak tahu diminta tahu, seuteulah dikasih tahu tidak mau tahu. Nyang keupeuet, belum tahu ingin tahu, seuteulah dikasih tahu tidak tahu. Nyan geuboh nan bangai. Nyan mi dan ayah, mudah-mudahan droe bèk jeuet keu ureueng binasa iman, beujeuet keu ureueng meuiman keupada Allah, bèk jeuet keu ureueng peukho nama, bèk jeuet keu ureueng peukho, beujeuet keu ureueng meuiman, beujeuet keu ureueng deungoe dakwah. Jadi malam nyoe geutanyoe mak tajak beuet siat. Beuet lôn tuan, lôn tuan peudeungoe bak droeneuh. Kareuna beuet ureueng tuha-tuha nyoe bak dakwah lagèe-lagèe nyoe teuh. Meunyoe ureueng agam-agam nyang tuha-tuha beuet bak khutubah Jumaat, tapeugöt majlis taklim di meunasah, ataupun dakwah-dakwah lagèe nyoe, nyan beuet ureueng tuha-tuha. Andai kata ureueng 60 thon umu tajak beuet lagèe aneuk muda beuet bak dayah Tumieng Blang Bladeh, hana cocok lé ureueng tuha jak beuet lam dayah, saban that-that lagèe tiep ék u bak ureueng raya pruet. Tacok ureueng raya pruet tiep ék u, 'oh geuputoe jaroe bak u han trok gaki meukalon ngon pruet. 'Oh geuputoe gaki han trok jaroe meukalon ngon pruet. Ribot dikeue-dikeue ureueng-ureueng pok keudéh u yuem. Jadi beuet nyoe tuha-tuha treuk nyoe bak dakwah-dakwah lagèe nyoe. Dan beuet jameun hana saban lagèe beuet jinoe. Lôn tuan teuingat saboh seujarah beuet Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani nan turi mak nyang kirém rapai keunoe u Aceh. Ha, geukirém sidroe syekh jak peunoh péh rapai bak ulama Aceh. Nan syekh nyan Syekh Rafa'i. Geumè geundrang-geundrang dari Arab keunoe, geujak peunoh péh geundrang nyan bak ulama-ulama Aceh. Ka malém ulama Aceh geupéh geundrang nyan, geubeudôh Syekh Rafa'i geubalek keudéh u Arab lom. Geupike-pike lé ureueng Aceh peue teuma taboh nan nyoe, geuboh nan Rapai. Padahai nan Syekh Rafa'i, geuboh nan Rapai. Atai nyoe bak tabalek-balek nan leupah jeuet teuh. Nah, taboh nan aneuk teuh Bardan, tahôi Beuredan. Nah, pane neuwoe teumeu lawoi meulaboh, rot neuwoe rot gurutée, kon gurutée, guru geuthée, geuboh nan gurutée. Karena nyoe Aceh nyoe Islam ta-Acehkan, kon Aceh ta-Islamkan. Islam ta-Acehkan, bukan Aceh ta-Islamkan. Jadi tatuka-tuka nan. Syekh Abdul Qadir Jailani jak beuet mak hana saban lagèe geutanyoe beuet, hana saban. Geujak beuet bak gurèe nyang keulhèe. Untuk bak gurèe lé, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Soe nan gata?" "Lôn tuan Abdul Qadir Jailani." "Peue na pakat tajak keunoe?" "Lôn keuneuk jak beuet bak gurèe." "Oh. Man ék tabeuet bak lôn, jih that ureueng beuet na nam droe sagai." "Mudah-mudahan ék, Abu." "Ék. Meunyoe meunan, meunyoe gata yakin tabeuet, tatulông mita apui saboh bruek. Apui, meuseuke that apui jameun meureuji. Tamita apui saboh buet. Meunyoe na apui jeuet neupeubuet gata. Meunyoe hana apui hana jeuet neupeubuet gata. Geupike lé Abdul Qadir Jailani bak geujak bak jalan bunoe na ureueng tuha sidroe geumadeueng na mak bak binéh jalan, geulayu lé jaroe geurahôb lé muka. Geulayu jaroe geurahôb lé muka. Geukheun lé Abdul Qadir Jailani, "Meunyoe meunan na bu, janyoe bak lôn jak bak jalan na ureueng tuha sidroe geumadeueng disinan, geulayu jaroe geurahôb muka, lôn ci lakée apui bak abu nyan biôh geubri, ci balek lakée biôh." Geubalek Abdul Qadir Jailani keudeh bak ureueng tuha peudeh apui bak binéh jalan. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Soe gata?" "Lôn Abdul Qadir Jailani." "Oh. Peubuet jak keunoe?" "Jak lakée apui bak abu bacut." "Keupeue ata apui?" "Kana lôn jak beuet bak gurée keunan, meunyoe hana apui saboh bu hana jeuet geupeubuet lôn." "Oh." Geujangak sigoe treuk abu nyan. "Taci kalon sigoe aneuk mata lôn padub nyoe." "Sineuk, Abu." "Sineuk." "Taci suet aneuk mata gata pulop lam mata kée beureujeuk kacau apui." "Lôn suet aneuk mata lôn, lôn pulop lam mata droeneuh apui beureujeuk leubeh apui." "Nyoe, meuhan jangan cuba-cuba cok apui lôn." Astaghfirullahalazim. Peue nyoe malaikat atawa manusia? Lôn suet aneuk mata lôn, lôn pulop bak mata po apui beureujeuk cok apui. Dumnan meuseuke apui jameun, dumnan meuseuke. Syekh Abdul Qadir Jailani mak, semenjak ubit beliau kana tanda-tanda geubri lé Allah. Nyang pertama, tanda-tanda keyakinan geutuntut ileumé Allah, yakin that-that. Dan hakikat keu Allah mak cukup teukun 100%. Hana muhai aneuk mata lôn muhai that-that ileumé Allah. Hana muhai aneuk mata lôn muhai that-that gurée lôn, ya Allah. Aneuk mata lôn geupeujeuet lé Allah, aneuk mata lôn geugantoe lé Allah. Nyang lôn tuntut nyoe ileumé Allah. Bismillahirrahmanirrahim, geuculok jaroe lam mata Abdul Qadir Jailani, geutarek mata, plup, geupulop keu mata po apui. Cok lé apui jak beuet. Geucok apui saboh brok balek bak gurée. "Assalamualaikum, gurée." "Waalaikumsalam." "Kana apui, kana, Abu." "Aneuk mata sineuk treuk ho. Hana geubri apui meuhana lôn suet aneuk mata lôn, lôn pulop bak mata po apui." "Alhamdulillah, kana tujoh droe ureueng beuet bak lôn ngon gata." Geurahôb muka di gurée, digisa aneuk mata mak bak sot. Nyan ban hai mak Syekh Abdul Qadir Jailani geujak tuntut ileumé Allah Subhanahu wa Taala. Maka dalam nanggroe Aceh ureueng meu'en silek, ureueng péh parang, ureueng meu'en karate, ureueng seumeubong, ureueng sigala-gala geumusyarat, beureukat doa Syekh Abdul Qadir Jailani, beureukat kalam kalimah la ilaha illallah, dumnan mak geupeubeurekat ulama-ulama awai, pakon wajar tapeubeurekat nyan ban cara geumita ileumé Allah Subhanahu wa Taala. Óh tabandeng ngon geutanyoe beuet nyoe jiôh that-that mak, jiôh that-that. Maka droe ka trok keunoe malam nyoe mi dan tajak beuet siat, tajak deungoe dakwah memperingati Maulid. Dakwah memperingati Maulid nyoe hai mak kon baroe geupeugah. Ulôn tuan Teungku Ahmad Diwi, ulôn tuan protokol. Teungku Manur Peunteuk, ulôn tuan protokol. Teungku Abdul Rahman Iyarhok Samalanga, ulôn tuan protokol. Said Hasan Ba'bud, Hasyim Syam Matang Leumpang Dua. Alèh Teungku Mat Taib, Teungku Mat Taib Pantraja, Abu Dri Pantraja, le that pendakwah-pendakwah awai. Dan dakwah awai hana sama lagèe dakwah jinoe. Dakwah jinoe tika musala ka lheueh peugah di kafe. Listrik ka gob deuh. Anan tika ka gob leueng. Ie tateugon sayô hana payah tacrông ngon tima. Dakwah jameun dikeue teungku dua boh pasang keurungkeng. Bak jalan trok lapan boh pasang keurungkeng. Lam kawan ureueng inong pasang panyöt keurungkeng, panyöt solar. Mandum na tugaih maséng-maséng, tapi dakwah teutap beujalan. Hiasan geupeugah cit lampu klap-klip keu olah ureueng jameun. Dakwah jinoe kana listrik peuhèk. Maka jameun kon kana dakwah memperingati Maulid. Tapi geupeugah lam kitab Jannah nama, "Man qasada maudhi'in yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada ma'i fil jannah." Soe mantong nyang jijak bak saboh teumpat, seudangkan bak teumpat nyan ureueng peugah bah lahé Nabi, sunggoh ureueng nyan ka jikasad bak saboh kubu daripada kubu syeuruga. Dubnan le pahala mak jak deungoe dakwah memperingati Maulid, seurasa-rasa ka neujak bak saboh kubu daripada kubu syeuruga, le that-that pahala. Tapi bèk meuntang-meuntang ngon pahala nyan. Na geupeugah lom lé Imam Pengarang nyang karang kitab kuneng. Peue teuma geupeugah lé Imam Pengarang, "Laula lim-lim lakasura alim. Laula lim-lim lakasura alim." Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Nyan kheun Imam Pengarang. Nyan droeneuh ka trok keunoe mak malam nyoe gohlom teuntèe nak deungoe dakwah. Bahkan lheueh dakwah neuwoe teumanyong-teumanyong, bri gata pat taduek ma teuncah kan. Ikei pane gantong mata putéh peuduek hana takalon. Mana tadeungoe dakwah haba Teungku Haji peuklam. Kudeungoe na tapi meusikrek dan ingat ku patéh. Upah meunan, maka lhèe malam hana ku teungoh. Dapat teungoh tanoh hiblang ka lhèe boh pék, tanoh ka abéh tu. Bèk lé nyoe pék tu tanoh jinoe. Kon lhèe krek, lhèe krek. Na nanggroe nyang kheun pék di tanoh. Nyan tanoh dua boh, baru dua boh kubeung, kupulah peuet boh kubeung tu ka crah tanoh simalam beungoh dan teungoh. Udah berarti dia pun hana meutuho, geujak ka gapiak meutuho raseuki. Nyan simalam beungoh dan teungoh kupeuklam, udah berarti di ka kuat deungoe dakwah sapeue dan ingat na beuban. Mandum nyang agam na beuban, nyang inong na beuban. Teumasok ulôn tuan nyang dakwah nyoe na beuban. Tanyoe na beuban nyoe hai mak, beuthat dum ék that tadeungoe dakwah, han ék tabeungoh, han teuingat. Lôn tuan ka keujadian sigoe. Lôn jak ngon ureueng meubeuban. Watèe dakwah Teungku Ahmad Diwi di meunasah sagoe, lôn tuan tukang keumeuntar dakwah. Jalan Peurada Peunyaté ka cukôp suluk, cara keumeuntar dakwah jameun saban lagèe jinoe cit. Kunjungilah beramai-ramai nanti dakwah, nanti malam dakwah memperingati Maulid penceramah Teungku Ahmad Diwi dari Idi Aceh Timu. Neujak beramai-ramai. Ka trok bak jalan Peurada, geukheun lé supir moto, "Hai adik, ka ci geusé kah, aku ci peugah haba di hawa, aku peugah haba bak mi." Po moto. Rupanya po moto nyan na beuban. Surat moto sapeue dah. Hana beureh surat. Geusé keu supir, meugeupeugah haba lé po moto. Teungoh mangat keumeuntar, kunjungilah beramai-ramai nanti malam dakwah Islamiah memperingati Maulid. Trok bak jalan Peurada, meuleuh lalu lintas di dalam kantor Peurada. Roh geukheun ka lalu lintas, geutai lé mai lalu lintas, peue ada boh lé uroe nyoe ka maté keu sapeue surat tam. Trok moto kamoe keunan, stop. Stop. Toh surat, Pak? Maaf, Pak, kamoe nyoe jak keumeuntar dakwah, toh surat jak keumeuntar dakwah. Masalah droe keumeuntar dakwah, silakan nyoe neuteunak keu bapak bak mi nyoe keupeue. Rupanya watèe geuteunak lalu lintas, dua geuteunak mi, dam lé lôn teunak. Roh geuteunak bak mi, lagèe tapé lah nyoe lalu lintas. Jadi nyan laula lim-lim lakasura alim. Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Nyan po moto nyan na karena, karena moto hana surat. Nah, jadi dia sibuk dengan karena-karena. Alhamdulillah, bak malam nyang berbahagia nyoe mi, kita dapat memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Memperingati Maulid nyoe hai mak sebenarnya rab tiap lasah ka geupeugöt. Nyang pertama sekali nyang peugöt memperingati Maulid nyoe beu-ikhlas. Harta geutanyoe beuharta nyang ikhlas. Nyan, harta nyang beutôi-beutôi. Nyang keudua hai mak, meunyoe hana ikhlas geutanyoe hana sah takheun Maulid. Bèk lé takheun geuteurimong geubri pahala lé Allah bak uroe akhirat, di donya kon geubri musibah lé Allah. Ka lheueh keujadian sigoe ureueng hana ikhlas mak. Na sidroe ureueng inong geukheun bak lakoe, "Eh, boi, nyoe kupeugah bak droeneuh, bèk neumè-mè lé jamé keunoe rumoh, boi. Bèk neumè-mè lé jamé droeneuh keunoe rumoh. Nyang boh iték lôn 20 boh keuneuk peujuek, tinggai 30 boh teuk habéh keuneuk jamé droeneuh." Rupanya seupôt nyan hai mak, keubeutulan teungoh mugreb trok jamé rumoh, "Assalamualaikum, Apa." "Waalaikumsalam." "Soe?" "Lôn tuan, Apa." "Oh, Mak Daud lagoe, ka langkah keunoe rumoh. Pane tawoe mugreb-mugreb?" "Alah, hai Apa meutuah. Kujak seutôt keu beuet ka dua uroe dua malam hana meurumpok-rumpok gadôh keu beuet. Nyoe kujak keunoe gadôh, kujak sibak mugreb bak rumoh droe. Taseumayang ju hana peue-peue, taék ramoe taseumayang." Lheueh seumayang geukheun lé po rumoh, "Bèk ilèe tawoe tapajoh khanduri dua nyoe." "Ho teuma?" "Tapeuduek bu peuleubeh teuma di Mak Daud. Lheueh pajoh khanduri, di woe keuneuk that-that rumoh." Di peurumoh kamoe keuneuk-keuneuk digoe banjir kupeugah, "Meudah mè jamé lé keunoe rumoh, kujak mè di Mak Daud, kamoe kabeh boh iték, keu geucok boh iték, lhèe boh geureuboh." Paih teungoh geureuboh-reuboh boh iték, pluet maté lampu. Ban maté lampu geupeutoe laju bak lakoe, geumat bak keuliek pruet lakoe meuguwéng. Sira guwéng keuliek pruet lakoe, peue kheun, "Ka lheueh kupeugah bak droeneuh hana kubi mè jamé lôn, kabeh boh iték kèe droeneuh." Guwéng keuliek pruet lakoe, rab putôh guwéng keuliek pruet lakoe. Rupanya geubeudôh peurumoh geujak keudéh bak dapu, geuhue lampu lom, geukheun lé jamé, "Ho na, Pak?" "Oh, nyoe kulakèe idin kujak woe, bèk lé kupajoh khanduri, hana peue-peue, bah teuma kupajoh khanduri, kubalek lom sigoe teuk." "Tapajoh khanduri bak nangka hék, mak nenek, padum khanduri, lhèe boh boh iték, lhèe boh bèk, apa, bak poi ka troe, hana peue lé, Apa." Geupeureuet jamé geuwoe, geukheun bak lakoe di peurumoh. Nyan na rasa kué meukeulét pruet rak putôh, ya. Pajan tawé keulét pruet kèe. Na lagoe nyoe kué keulét pruet rak putôh, aku peugah meunyoe jamé di rumoh. Pane keulét pruet kèe tawé, tapi kadang na mirah keulét pruet. Rupanya kon keulét pruet lakoe, keulét pruet jamé kué keulét pruet. Nyang keujeuet tanyoe peugah bak droe, meunyoe tanyoe hana ikhlas, bèk keuneuk ikhlas, di donya kon geubri bala lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keujeuet ka ureueng Maulid hana beu-ikhlas, tanyoe peutama beu-ikhlas kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jadi hadirin kaum muslimin, mak dan ayah, ureueng chik lôn tuan bandum. Geutanyoe nyoe hana bèk lé takheun tapeuhareuem memperingati Maulid, payah tatamah saboh teuk memperingati keulebihan-keulebihan gurèe-gurèe nyoe ulama-ulama Aceh. Payah tatamah saboh teuk memperingati keulebihan-keulebihan ulama Aceh. Bahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mak, lhèe uroe lheueh wafeuet Nabi, Saidina Abu Bakar geuhôi aneuk keu Aisyah. "Aisyah, na lôn Abu. Na peue lôn keuneuk tanyong lôn bak gata?" "Gèt Abu." "Peue tanyong Abu?" "Meunoe aneuk kuteumanyong bak gata. Teuntèe saja antara Rasulullah ngon gata leubeh gèt hubungan gata ngon Rasulullah daripada lôn selaku sahabat. Ilôn lôn gauli Nabi na aneuk, hanya sekedar di masjid ketika salat. Di gata sajan Nabi Muhammad nyoe, poh 6 seupôt sampai poh 6 beungoh teuntèe saja lé gata teupot dan hai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." "Nyoe ayah," geukheun Aisyah. "Peue Abu na keuneuk tanyong bak lôn?" "Meunoe aneuk lôn keuneuk tanyong bak gata. Nah, na saban ngon ibadat lôn ngon ibadat Rasulullah?" Geupet, geubleuet Aisyah, "Saban Abu ibadat droe ngon ibadat Rasulullah." "Alhamdulillah." Geutanyong lom lé Abu Bakar, "Na saban ngon seumbahyang lôn ngon seumbahyang Rasulullah?" "Saban Abu seumbahyang droe ngon seumbahyang Rasulullah." "Alhamdulillah. Meunyo na beda bacut ayah, Rasulullah geuseumbahyang sunat sampai beungkak gaki, nyan nyang hana bak droeneuh Abu." Nyoe nyoe. Alèh geutanyong lom lé Abu Bakar bak aneuk. "Aisyah, na aneuk nyang hana saban buet lôn ngon buet Rasulullah?" Geupet, geubleuet Aisyah. Geujaweueb lé Aisyah, "Na Abu sipeue nyang hana saban buet Rasulullah ngon buet droe." "Peue aneuk?" "Rasulullah Abu watèe lheueh boh bu seupôt, geuweuek saboh-saboh pingan geubungkôh lam geurusoe. Geujak mè keudéh u kota Madinah. Lalu gèt toko kota Madinah na sidroe Yahudi buta. Yahudi inong buta cukup tuha. Geujak seuleueng bu sabé lé Rasulullah. Nyan hai Abu nyang hana pernah neupeubuet sidroe. Nyang na teupeu sidroe." Geupike lé Abu Bakar, "Ya Allah, ya Tuhanku, ka lhèe uroe wafeuet Rasulullah, teuntèe saja Yahudi nyan ka deuek." Geukheun lé Abu Bakar, "Jeuet neuk lôn gantoe jak seuleueng ilôn teuk seupôt?" "Jeuet Abu." Saidina Abu Bakar mak meuleueng teuk seupôt watèe geuboh bu di peurumoh. Geuweuek saboh-saboh pingan geubungkôh lam geurusoe. Geujak mè keudéh u kota Madinah. Ulôn tuan sempat lôn tuan rawon-rawon kota Madinah mak lhèe uroe lhèe malam. Kota Meukah peuet uroe peuet malam. Sang-sang watèe lôn tuan kalon beuntuk-beuntuk toko di Madinah, sang-sang nyoe sinan peurasaan lôn tuan. Geujak, geujak Abu Bakar jak kalon pat Yahudi buta lalu gèt toko kota Madinah. Rupanya geuteumeung mak, sidroe ureueng tuha cukup tuha ka buta ureueng inong, umu nyang cukup lanjut ka. Geucukèh bak mieng di Saidina Abu Bakar, geuhah babah ureueng tuha nyan, geujok bu saboh am lé Abu Bakar geuseuleueng lam babah Yahudi nyan. Watèe lheueh geuseuleueng geumamoh, geumamoh, geumamoh bu di ureueng tuha nyan. Sira geumamoh geupeunyum, geupeunyum, geupeunyum ka na beda. Alèh geucok saboh am treuk lé Saidina Abu Bakar geuseuleueng lom. Geumamoh geupeunyum, geupeunyum, geupeunyum. Bak keuneuk cok keu lhèe boh am lé Saidina Abu Bakar, keuneuk seuleueng keu lhèe goe, iteubiet narit lam babah Yahudi nyan sikrek. "Oh, kaseb, kaseb bèk lé. Cukup gasa jaroe kah, cukup jiôh beda lagèe wak seuleueng barokon." Geutanyong lé Abu Bakar, "Eh, na beda mak nyang seuleueng barokon ngon seuleueng uroe nyoe? Halôh that nyang seuleueng bu keu lôn barokon. Watèe trok keunoe bak lôn jicukèh bak mieng ngon peulan-peulan. Dijép, dijok, dipeujép ié keu lôn lhèe boh sendok mangat that-that bak kujép. Bu nyang seuleueng keu lôn ka lheueh digiléng halôh lagèe teupông mangat that-that bak kumamoh. Nyoe trok kah keunoe ka cukèh bak mieng kèe ka seuleueng bu lagèe aneuk batèe kèe-kèe rot teugleng aneuk mata." Kriet geuklik Abu Bakar, "Mak, mak, nyang seuleueng bu keu droeneuh barokon mak, hana lé ka geuwoe bak Allah." "Soe jih?" "Muhammad." "Muhammad toh?" "Aneuk Abdullah, cucoe Abdul Muttalib." Muhammad nyang kucarôt-carôt ilôn barokon nyoe. Masalah droeneuh carôt lôn mak hana muphom. Pokok jih nyan ka geuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Man soe di gata nyoe soe? Lôn sahabat beliau Abu Bakar As-Siddiq dan ayah mertua beliau. Rupanya nyang seuleung mu keu lôn barokon Muhammad nyang kucarôt-carôt ilôn nyoe. Abu Bakar, dengarkanlah. Yahudi tuha nyan mak geumucab dua kalimah syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Yahudi tuha nyan geutamong Islam karena budi pekerti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka wajar that-that mak tapeugah memperingati kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setiap tahun na pada meunasah. Bahkan bak ulôn tuan di Banda Aceh na nyang peuhareuem memperingati Maulid, mantong sisa-sisa nyan cit. Pakon hareuem memperingati Maulid? Karena mubazir, na sebahagian peugah mubazir. Mubazir muphom mak, mubazir roh bu ateueh haleue meunasah. Atawa kala roh bu ateueh haleue meuseujid. Di lôn watée Maulid hai mak lôn meudoa beu le roh bu ateueh haleue meunasah. Pakon? Meulikot jamé geuwoe keudeh u rumoh, geubeudôh Teungku Daud ngon Teungku Ibrahim, geupeusapat bu nyan geuron-geuron geupeusaho, geuboh lam pangkreh krok. Boh reuteuek teuco, beugeuntang teucrok, boh iték meutameuseudi asoe-asoe bak saruek, teuleueng manok, teuleueng iték geupeusapat geupuwoe rumoh geubi keu manok geubi keu iték. Di iték sidai pajoh bu dimeusah-sah, laén that lagoe ureueng nyang beureukoh hantom jok-jok tanyoe-tanyoe, trok bak boh droe geubi keu droe teulom. Beureukoh hantom pernah geubi boh droe keu droe, trok bak boh droe geupajoh lom. Itu manok mulod hai bloe hai. Trok bak iték rahmat. Lagée bak ulôn tuan adéng mak geucit geubeue lam lampôh meunasah dua-dua boh tiep maleuem. 3 uroe 3 maleuem tukang di asèe dimukab lam lampôh meunasah dingin, ka 3 uroe 3 malam hana woe-woe keunan rumoh. Di asèe kan pai keu sidroe-droe meusah-sah teuh. Laén that cara uroe nyoe hantom peunah geuundang nyoe putra lé treun-treun sie jak datang. Itu ni mulod hai asèe hai, di asèe mulod hana muphom. Cuba asèe rahmat mak, peue pasai hareuem tapeupeurti Maulid. Bahkan na nyang peugah lom, "Hai Teungku, man pakon di Aceh geupeugah Maulid keu Nabi Muhammad mantong-mantong, pakon hana peugah Maulid keu Nabi Adam sigoe-goe?" Bahkan lam seurati Aceh pernah geukarang lé Syekh Empu Maén dalam bahasa Padang. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh, Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh, Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Sabalom umat manusia ado di bumi, Adam dan Hawa ado dalam syeuruga. Sigohlom na manusia ateueh donya nyoe, Adam dan Hawa ka na dalam syeuruga. Menandakan Adam dan Hawa manusia pertama di dunia. Pakon di Aceh geupeugah memperingati Maulid keu Nabi Muhammad, hantom pernah geupeugah Maulid keu Nabi Adam. Nabi Adam kon nabi cit, manyang payah tajaweueb ngon mantek. Di Aceh na mak, na boh kayèe limong macam saban na. Sang daerah Trigading lagèe nyan, di sinoe Lhokseumawe lagèe nyan. Contoh, boh pineung ruek, boh keutapang ruek, boh pala ruek, até ka tuha, boh pie ruek, boh reuteuek ruek. Artinya maka geucok keu bijèh mandum geubona ruek, ruek, ruek. Nah, pakon di u ka hana saban na geubona u riek, hana keu ruek. Di u ka riek di, dan bukon u ruek. Pakon geubalek di u, u ruek, u riek, hana geukheun u ruek. Hana geukheun nyoe u ruek, leubeh awai geukueh ruek, geukueh kubu mak geubona u ruek. U ruek u, u ruek coklat, u ruek pisang, u ruek sawét. Leubeh tuha u ruek jih, geubalek nyoe u riek. Pakon hana geupeugah Maulid Nabi Adam? Pakon geupeugah Maulid Nabi Muhammad? Muhammadinil awwalin wal akhirin, Muhammad nyang leubeh awai dan Muhammad nyang leubeh akhé. Maka geupeugah memperingati Maulid mak di Aceh kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keudua, seubab-seubab geupeugah memperingati Maulid di Aceh mak, tanyoe hana jiôh keuturonan Rasulullah. Nyoe tacok Ali bin Abi Thalib lé saboh. Menikah Ali dengan Fatimah melahirkan dua orang putra, Hasan dan Husain. Dari Sayyidina Husain melahirkan seorang putra, Zainal Abidin. Dari Zainal Abidin melahirkan seorang putra, Jamadil Kubra. Dari Jamadil Kubra melahirkan seorang putra, Maulana Kabiran. Dari Maulana Kabiran melahirkan seorang putra, Maulana Ishaq ataupun Mustaqim. Maulana Ishak menikah dengan putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra. Yang satu Raden Rahman tinggal Jakarta. Yang satu lagi Malik Ibrahim nyang rhot keunoe Aceh. Meunyoe tadong rot Ali bin Abi Thalib, bansa Aceh nyoe tujoh boh keuturonan sagai antara Ali bin Abi Thalib ngon bansa Aceh. Nyang cukup tasayangkan Maulana Ishak rhot lheueh Gayo. Ulôn tuan na tinggai Gayo kira-kira na sikureueng thon, terutama di Beuneung Khalifah saban lagèe Teungku Mulyadi gurèe lôn tuan. Aneuk ureueng Bung Keungkang ka lheueh tinggai lôn tuan sikureueng thon. Meunyoe tatanyong bak ureueng Gayo, "Bapak isi han, Pak?" "Aku di kampung Itak." "Onet kampung Bapak?" "Onet aku, nenekku ureueng Itak teh." "Hana kaki Pak iboh hijrah bak Itak? Pakon Bapak geuboh nan gampông droe gampông Itak?" "Oh ya, geureuh putih, geureuh paham aku, weh. Semenjak lahirku ayah ngon gampông Itak. Hana muphom bak lôn phon lahé lôn, gampông nyan ka gampông Itak." Padahai nyan dalam bahasa Gayo Itak. Dalam kitab ulama Aceh, Maulana Ishak atawa Kerajaan Ishak, dalam bahasa Gayo geuboh nan Itak. Bahkan na bahasa Gayo saboh, asal kata daripada azan subuh. Nyang jeuet bèk tangejek-ngejek bahasa. Bahasa Aceh han jeuet ngejek, bahasa Gayo han jeuet ngejek. Meunyoe dalam bahasa Aceh, lôn keuneuk jak éh. Dalam bahasa Indonesia, aku mau tidur. Dalam bahasa Gayo, aku mulai nongi keujeuk, lôn keuneuk jak éh siat. Nongi nyan dalam bahasa Gayo, bahasa Aceh jak éh. Nongi nyan asal kata daripada azan subuh. As-salatu khairum minan naum. Nongi. Geuboh nan nongi bahasa Gayo. Nyang keujeuet di Aceh dulu that pakai bahasa gob tu. Igob dikheun awak Jawa, ikheun jalan tol, ikheun jalan tol. Geutanyoe Aceh hana kheun jalan tol, karena tabeuet kon ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim, jalan tal pih hana kheun. Karena makna tal lurus. Di awak Jawa dibeuet ihdinas siratal mustaqim, makna tol lurus. Taikot-ikot awak Jawa tu, ka kheun jalan tol. Aceh hana kheun jalan tol, jalan tal. Karena tabeuet ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah kami jalan yang lurus. Nah, geuboh nan jalan tol. Nah, le that bahasa-bahasa gob. Nyan Maulana Ishak tinggai di Gayo, geuboh nan gampông, gampông Itak, padahai Kerajaan Ishak. Maulana Ishak nyang peuislam Prabu nyang teurimong Jawa Timur. Maulana Ishak nyang peuislam Raja Cina. Prabu nyang teurimong Jawa Timur na aneuk saboh gadis tanggong, gadis tidak pernah sehat, sakit, selalu stres, kena penyakit stres. Ubé na ahlul nujum dihôi mandum kena bak teumpat. Ahlul nujum. Caci kalon sigoe, soe na, siapa ada dukun yang bisa mengobati anak saya? Pat na dukun dalam dunia nyoe nyang jeuet peuubat aneuk lôn? Meunyoe jeuet jipeuubat aneuk lôn sampai puléh, lôn peunikah ngon aneuk lôn ngon putri Sunan Giri. Maka diundanglah Maulana Ishak bak Prabu nyang teurimong Jawa Timur. Oh, trok keunan ditanyong bak Prabu nyang teurimong, ditanyong bak Maulana Ishak. "Maulana Ishak, apakah anak saya ini masih ada obat?" "Anakmu tidak ada obat lagi di dunia ini kecuali mengucap dua kalimat syahadat." Maka Prabu nyang teurimong Jawa Timur mengucaplah dua kalimat syahadat agama Islam, puléh aneuk yang bernama Putri Sunan Giri. Maka Maulana Ishak menikah dengan Putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra, yang satu Raden Rahman, yang satu lagi Malik Ibrahim nyang rhot keunoe Aceh. Maka meunyoe tadong rot Ali bin Abi Thalib nyoe tujoh boh keunan ngon Sayyidina Ali, maka wajar that tapeugah mau dengan maulid. Saboh teuk. Lôn keuneuk peugah bak droe hana lôn peugah. Mungkin di gurèe-gurèe laén kadang-kadang hana lôn peugah. Raja Peurla, Meurah Peurla, geukirém khalifah keudéh u Beijing, Cina. Teumpat tinggai di nanggroe Provinsi Shanghai. Di Provinsi Shanghai, na raja sidroe nyang cukup hebat. Di Provinsi Shanghai. Nama raja nyan Xiang Ho, Raja Xiang Ho. Raja Xiang Ho nyan cukup hebat. Jadi, dikala Raja Xiang Ho nyan khalifah nyang kirém Raja Peurla keunoe u Beijing, cukup hebat. Ubena awak-awak daerah Shanghai mandum memeluk agama Islam dikarenakan raja, dikarenakan khalifah nyang trok di Aceh. Rupanya Raja Xiang Ho nyan jiteupeue beureuséh di Aceh na raja inong saboh cukup hebat, Sultan Laksamana Malahayati. Subhanallah. Sedangkan khalifah nyang kirém Raja Peurla nyoe bisa teupeungaruh ubena ureueng di daerah Shanghai untuk memeluk agama Islam. Jipike lé Syang Ho nyan, nyoe payah lôn kirém aneuk lôn saboh u Aceh untuk jak ikat silaturahmi ngon Sultan Laksamana Malahayati. Jadi aneuk Raja Syang Ho nyan nama jih, nyoe ureueng inong peureulèe deungoe mak. Nan jih Neang Ting Ming. Neang Ting Ming, aneuk Raja Syang Ho. Diangkat raja aneuk nyang inong, yaitu putroe Neang Ting Ming. Óh lheueh diangkat sibagoe raja aneuk putroe Raja Syang Ho nyan, ubena racôn, ubena mantra beuracôn jipeutamong mandum lam tuboh putroe Neang Ting Ming di Aceh. Tunan yö Raja Aceh Sultan Laksamana Malahayati. Bak diangkat-angkat Raja Syang Ho nyan, aneuk jih han teurimong di Aceh. Jipatho mantra beuracôn lam tuboh putroe Neang Ting Ming. Rupanya watèe trok putroe Neang Ting Ming keunoe u Aceh, ratusan ribu bala teuntara u Aceh geusambot baik lé putroe Sultan Laksamana Malahayati pasukan inong balèe. Pat geusambot? Di Peunayong, di Peunayong geusambot. Nyan, ho rot geumeudarat, rot lam pulo, rot Krueng Aceh. Geumeudarat keunoe Peunayong. Isinan geusambot baik lé peureutô lé Sultan Laksamana Malahayati. Ngon peue geusambot? Ngon payong kunèng. Ngon payong kunèng. Nyan keudroe nyan phôn mi payong kunèng bak ureueng meukawen. Ata geupeugah reusam lé Sultan Laksamana Malahayati, geupeupayong ngon payong kunèng. Sehingga geuboh nan saboh di Banda Aceh salah saboh, yaitu nanggroe, nanggroe Peunayong. Pakon geuboh nan Peunayong? Geupeupayong putroe Neang Ting Ming di Sultan Laksamana Malahayati dari lam pulo di Menara Aceh, di sinan di Peunayong, geuboh nan saboh keudè, keudè Peunayong. Aneuk geucok geupuwoe geutuka-tuka payong, tuka payong kunèng geutuka, geupuwoe istana. Trok di istana wawancara ngon Sultan Laksamana Malahayati, "Tuan Putri, apakah anda ke sini mau apa?" "Saya berkunjung ke Sultan Laksamana Malahayati, perintah daripada ayah saya." Geutanyong lé Sultan Laksamana Malahayati, "Apakah Tuan Raja sudah berumah tangga, sudah bersuami?" "Lôn ka 100 boh lakoe lôn meukawen, mandum lakoe lôn meuninggai dunia. Asai geuseuntuh tuboh lôn, langsong meuninggai dunia. Leubeh 100 droe raja meukawen ngon lôn, lôn hana sehingga tidak bisa berumah tangga. Maka kedatangan saya ke sini, mungkin mudah-mudahan di Aceh ini dapat jodoh saya." "Alhamdulillah," kheun Sultan Laksamana Malahayati, "gata di Aceh jodoh kamoe, Tuan Putri." Maka geubalek nan lé Sultan Laksamana Malahayati, geuboh nan Putroe Neng. Nan teumpat mak geuboh Putroe Neng, Aceh Utara. Nyang dawa Musa, 100 boh lakoe mandum maté. Óh trok u Aceh meurumpok jodoh, sapa jodoh Putroe Neng? Syekh Teungku Syekh Hudam. Teungku Syekh Hudam. Nan turi Teungku Syekh Hudam nyang na lam buku Aceh, Abu Lam Peuneuen. Sayyidina Abdullah bin Abdullah Bani Hasyim, Abu Lam Peuneuen, nyan keuh jodoh Putroe Neng, nan keuh asli Neang Ting Ming dari Cina geujak keunoe, ka lheueh racôn bak nanggroe Cina. Dari trok keunoe Aceh, racôn nyang geupeutamong lam tuboh, ka lheueh trok keunoe Aceh. Nyang peunyakét corona trok yo nama iwèh Aceh hai dong. Maka mudah-mudahan talakèe bak Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keucil hai mak bèk ilèe takheun, jak peugah tapeuhareuem memperingati Maulid, ka tapeugah keulebihan-keulebihan ulama Aceh. Nyang keucil jinoe hai mak bèk ilèe takheun, tapeugah masalah agama, masalah adat istiadat. Tingkat reusam-reusam teuh hana lé, bak nyoe ka gadôh mak. Nyoe aneuk inong-inong jinoe kadang-kadang hana saban lagèe aneuk inong-inong jameun lé, bukan lagèe mak nyoe jameun, neuk mak keuneuk adat duek sampéng. Duek sampéng mak, geupeurunoe lé mak. Beujeuet wan ibu, watèe mulang, beujeuet teun apam, óh beudeueng Isra, beujeuet teun leumang, óh beudeueng Ramadhan, beujeuet teun timphan, óh uroe raya, beujeuet teun bolu, ngon kuéh bingkang, beuék peusaban, ngon kuéh luwa, beujeuet teun lontong. Ngon saté mantang beujeuet teun reundang, ngon kuah dan leuca beujeuet ceumeucom, oh deungon wéng kilang, oh jampang-jampang, tatampai ija beucarông magun, peugöt hiasan, oh jampang-jampang, musibat beucarông magun, oh peugöt hiasan, oh jampang-jampang, linto barô teuka beujeuet seumula. deungon u blang beujeuet teuempang, ngon mayong tika tapeugöt wirid, 'oh meu'en arisan, 'oh jampang-jampang musibah teuka, peugöt keulompok lakèe bantuan, peugöt kumpulan ibu PKK. Beuna lam gampông mak. Nyoe kadang-kadang nyoe na aneuk gabi jinoe mak, 'oh pih takot kuah reunang, reuneng nyoe tapajoh. Di sinoe lôn keuneuk tanyong bak droeneuh mak, na muphom mantong mak apam? Beujeuet weueh ibu watèe meu blang, beujeuet teuk apam meuleueh di seura. Muphom mantong apam? Muphom. Ilôn tuan Banda Aceh thôn nyang ka lheueh na lôn peugöt. Ureueng inong lôn undang mandum kota Banda Aceh, leubeh kureueng na 30 droe untuk teuk apam. Juara sa lôn jok kompor gas kamoe Gampông Barô, kompor gas. 25 droe ureueng teuk apam, 20 droe nyang hai teuleukang ngon puwöng beulangong. Apam nyan hai mak kon kueh tanyoe Aceh. Kueh teumé dari Arab. Geupeurunoe lé ureueng Arab keunoe Aceh. Ha, dalam bahasa Arab geuboh nan afwan. Afwan, makna afwan meu'ah. Untuk keunoe Aceh, watèe carông ureueng inong geuteuk apam ngon Aceh, geubalek nan geuboh nan apam. Bahasa Arab afwan. Ha. Jadi di Arab mantong apam. Ulôn tuan rhot-rhot kota Makkah beuroe malam ngon Abu Ubaidah Basi masuk Abu Takrum, aneuk Abu Amran Wali. Sempat lôn tuan pajoh apam ureueng Arab mak di Mekah. Nah, apam ureueng Arab hana saban lagèe apam ureueng tanyoe. Apam ureueng Arab meunyoe rayeuk tubai. Beda peuneuhi keuneuk peugah nyan pihak ilèe. Beda, meunyoe rayeuk jih tubai, beda muka apam ilèe. Hana saban lagèe apam ureueng tanyoe. Nyan kueh adat beujeuet bak tingkat nyan mak. Nyan kueh nyan hana jeuet lé tanyoe. Maka kan takalon lôn peugah bah Aceh dah mak. Intat linto barô jameun mantong hai mak, ngon intat linto barô jinoe cukôp jiôh beda. Intat linto barô jameun beurajén di kamoe malam lheueh seumayang Isya. Lheueh seumayang Isya. Trok linto barô bak rumoh ata barô poh 11 malam, poh 1 malam barô duek bak langèe. Poh 1 malam. Beda lagèe linto jinoe. Beudôh linto barô dari jinoe intat rot seumayang keunoe Alue Awé. Peumuda Alue Awé mak dipreh antara jiôh rumoh. Jiôh peumuda Alue Awé dipreh 7 meter ngon rumoh ata barô. Dipreh jamé di jinoe. Meunyoe hana carông ureueng jinoe bak geubri saleuem, han trok linto barô bak rumoh ata barô. Kiban cara geubri saleuem. Sunat saleuem bak kamoe nyang jak seukeulian. Bak teungku nyang preh teurimong saja. Waalaikumsalam, salamalaikum saudara lôn ikhwanana. Bandum seumua sineuk na nyang ikot Nabi. Meuadat-adat cit that geuyue dalam agama. Bèk jeuet keu dawa saudara tanyoe saboh ma. Nyoe bungöng jaroe hai teungku ka kamoe ba. Beuneuteurima sineuk na ngon seunang até, linto barô hai teungku ka kamoe ba. Beuneuteurima sineuk na ngon seunang até. Nyan sajoe ureueng jinoe mak. Ibeudôh aneuk muda Alue Awé sambot saleuem cukôp indah. Sunat saleuem bak teungku nyang jak seukeulian. Bak kamoe nyang preh teurimong saja. Waalaikumsalam, waalaikumsalam li ikhwanil hadirin. Assalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Assalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Hana bak kaméng, bak kaméng dijak duek boh go. Hana bak puyôh teungku beuh iku lhèe dupa. Hana bak kamoe, bak kamoe idang meureugoh. Peue nyang teungku boh kamoe anggab keu peunawa. Nyan disambot saleuem lé aneuk muda Alue Awé. 70 langkah linto barô meuiseuk mak. Poh 1 malam barô trok linto barô bak rumoh. Nyan intat linto barô jameun nyan. Na beda ngon intat linto barô jinoe jiôh that-that. Intat linto barô jinoe hai mak uroe. Beudôh linto barô dari jinoe ya intat keunoe Lhokseumawe, paih trok linto bak rumoh ata barô siteungoh 12. Siteungoh 12 uroe. Dan kadang atô linto barô i luwa, tamong linto barô bak rumoh paih poh 12. Geubeudôh Teungku Geuchik, Teungku Langkah Beulang, ureueng inong 20 droe, ureueng inong limong droe, laén bajèe phon nibak tenda. Seurah seurima linto barô atra geuchik ngon geuchik. Cok linto barô, tamong lam peuduek di peulangèng. Teungoh mangat foto-foto dara barô ngon linto barô bak peulangèng, geudeungoe bak meuseujid dua wée mak. Geubang luho. Allahu Akbar, Allahu Akbar, geubang luho. Lôn keuneuk tanyong bak droe mak. Na mak dara barô singoh di dua wée watèe duek teungoh duek peulangèng geubang luho. Dikheun lé dara barô bak linto barô, "Bang, jak tajak u mon tatueng seumayang ilèe. Lheueh taseumayang luho, taduek lom ateueh peulangèng." Na mak dara barô meunan disinoe? Hana, saba lagèe bak lôn di Banda Aceh. Meunyoe na disinoe di dua wée nyoe dara barô ipeugah jak linto, jak manoe seumayang luho, lé mak lheueh seumayang luho duek lom bak peulangèng, ateueh peulangèng, kèe lakèe péng bak Banda Aceh saboh miliar. Nyang keujeuet hai nyak taubah-ubah adat nyang ka geupeukong lé ulama awai, bèk kapike-pike seunang até ulama hana. Beudôh ék that lagak kapeugèt peulangèng jinoe. Beudôh ék that hebat kasewa peulangèng inoe 15 juta lhèe uroe lhèe malam. Kasie gajah-gajah lawak kah lé nyoe nangèh. Gohlom teunang lôn teuntèe seunang até ulama, taubah-ubah adat istiadat mak. Gohlom teuntèe seunang até ulama. Nyang keujeuet peunteng that-that mak tapeugèt memperingati Maulid, peue nyang takeuneuk peugah hata lagèe nyan mak. Nya, hana nanggroe nyang na nan teungku keucuali di Aceh. Dan hana nanggroe nyang na meunasah keucuali di Aceh. Padahai seulaén daripada teungku di Aceh ka na geuseubut nan. Lam buku Aceh, 13 droe ulama ka iteuka di sinoe uroe nyoe. Teungku di Bintai dari Turki ahli hisab. Teungku di Anyong dari Arab. Teungku Lam Peuneuen peulindong tanaman lada nyang lakoe Petroneng. Teungku Abdul Kadir, Islam 100%. Teungku Dibôh, Dibôh keudeh pike kuburan di Aceh Rayeuk. Ahli pengobatan untuk mendapatkan keturunan. Teungku Diweueng peunangkal pancuri. Meunyoe na aneuk muda Aceh jak cok kaméng. Meunyoe dalam geutanyoe jalan di Teungku Diweueng, 7 uroe 7 malam geuwoe dalam buah hanco rot Teungku Undang Keramat ulama Aceh. Teungku Lam Pisang mempunyai ilmu kebal. Abi Lam Pisang mempunyai ilmu kebal. Hana peue jak prèng, hana peue jak prèng, prèng di Belanda saboh umpang, keuneuk bicara hana umpang. Tunan hebatnya, kai kai Islam dunia. Teungku Panté Ceureumen, pencetus khanduri tulak bala. Warébu bak simpang jalan, lheueh beureuti, khauri dan, peusijuek bijèh kayèe, peusijuek bijèh padé bidang, nyan teut apam, warébu bak simpang jalan, khanduri meuleuek, khauri thon, nyan ata geupeudong di Teungku Panté Ceureumen, bèk na anggap-anggap hareuem nyan ayah. Teungku Lhok Iti, Teungku Lhok Tapak Tuan, 13 droe ulama Aceh, kai teuka di sinoe uroe nyoe, nyan hana beurani peugah. Tunan hebat. Nyan mandum leuboh nan teungku. Seudangkan di Aceh na Abah, na Abati, na Waled, na Abana, na Abon, na Abu, na Ayah. Abu, Abati, Abon, Abana, Waled, Ayah. Nyan mandum ulama geulantoe ayah nyoe sibagoe ureueng syik geutanyoe nyang bri ileumèe dunia dan akhirat. Nyang bri ileumèe geuboh nan Abati, Abah, Abu, Abana, Abon, Waled. Lé ureueng nyan ramé-ramé geupiléh sidroe treuk geuboh nan Teungku. Nyan bèk na kakak ramé tingkat lôn tuan golom layak jihôi Teungku. Teungku di ateueh ureueng nyan. Hana nanggroe nyang nan teungku keucuali di Aceh, tunan hebat Aceh. Dan hana nanggroe nyang na meunasah keucuali di Aceh. Pakon di Aceh na meunasah? Aceh nyoe teumpat beumusyawarah. Meunyoe kafé geupeutamong lam meunasah, meunyoe ureueng Islam geupeutamong lam meuseujid, maka di Aceh na meunasah. Jinoe adat-adat nyan hana lé, mak, eu. Mantong kadang-kadang taanggap remeh. Hana remeh, hana bangai ureueng jameun. Di kamoe thôn 60 kamoe phôn lagu dangdut nyan. Mana boh nan dangdut? Lagu dangdut jameun jeuet keu naseuhat. Na neudeungoe mi lagu dangdut jameun saboh leumpah seudeh deungon lagu nyan ureueng inong meudawa ngon lakoe. Lakoe jak meurantau ureueng inong susah. Irama jih bèk na salah meunoe nyang lôn peugah padahai makna lagu dangdut jameun. Kenapa adik wajahmu kini muram selalu? Betapa tidak, betapa tidak sedih hatiku. Abang kan pergi, abang kan pergi, tak akan lama. Hanya seminggu, duhai sayangku, di Malaysia. Nyan lagu jameun. Nah. Oh inong, hapuskan air matamu, jangan menangis sayang. Sungguh katamu, sungguh katamu kan kudoakan. Nyan lagu dangdut jameun, mak, teuhoreumat that-that. Lôn tuan ingat saboh teuk lagu dangdut di Karang di Seberang Musi Atas. Nyang peue lagu ka tuwoe, lagu-lagu jameun payah that ingat. Bagaimana kalau kita ke Binaria, banyak pengunjungnya melantai di sana. Dengan hati rela ku pergi bersama, tapi jangan lupa kembali segera. Marilah bersama kita ke Binaria bergembira malam ini. Makna lagu nyan tajak beurangkaho jeuet bang, tapi tawoe bak awai ka tapeugah bak mak ilée. Lagu dangdut jameun kon makna. Lagu dangdut jinoe pernah lôn deungoe diputa lam HP, dikeulée lôn dari memang han jeuem tadeungoe. Aku tak mau cintaku dikocok-kocok. Maka ina beda lagu dangdut jameun, ina beda lagu jinoe, jiôh that, jiôh that. Jameun di kamoe hanya kana meucewek, kana meucewek. Tapi hana muboh nan cewek. Muboh nan kamoe meucinta, meucinta. Meucinta jameun hanya hana saban lagée meucinta jinoe. Meucinta kamoe jameun ngon surat. Kon mudah-mudah aneuk inong watée trok surat bak aneuk agam jak balah pih pakat jak ngon-ngon. Dek, kajak bak rumoh lôn seumalam, lôn surat bak Bang Hik na. Ka lhée boh, ka lhée malam trok surat na, pada-pada lagée data, lagak data di Bang Hik. Halo, gasa, nyang pantôn macam-macam lam surat. Meucewek jameun hai makna pantôn nyan. Pantôn, ilôn na lôn cewek jameun ngon Kartini dua. Dua boh jok surat aneuk inong, saboh jok balah. Han jok balah lagak-lagak data di jameun cara-cara na aneuk gadih jameun nyan. Ban trok surat ban muka, astagfirullahalazim, kata-kata lam surat, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Dengan bismillah, buah rambut sekarang empat, buah rasa sekarang dua. Lisan buruk jangan diupat, harap surat dapat dibaca si. Berat mak baca surat. Tabaca saboh bait banyak tu meureumpok dan sudah kubilang jalannya licin, kenapa abang pakai sepatu? Sudah kubilang adinda miskin, kenapa abang cinta padaku si? Berat mak tabaca suratnya. Lôn baca saboh ayat tu meureumpok pantun saboh, anak Arab pulang ke Arab, sampai ke Arab menjual kain. Adinda harap beribu harap, janganlah abang mencari lain si. Bak keuneuk lheueh boh pantun saboh tak malam nyoe mantong teuingat. Burung enggang terbangnya malam jatuh ke dalam ladang padiku. Tidak seberapa kita berkenalan sebelum tahu ayah dan ibu si. Nyan mak meucewek jameun. Anan lhée boh, peuet boh jok surat, saboh lôn balah, kana ilôn hana pantun lôn balah, saboh bèk hana mangat. Rokok kretek merek Dji Sam Soe, kasihlah satu kucoba rasa. Kalau adik cinta padaku, kasihlah satu tanda matanya. Lijok gamba si om tak meunanyoe meuteumé kupa langkah iban. Nyan ban kamoe meucewek jameun nyan. 6 thon, 6 thon baru resmi. Nyan ada keunangan jok meuh umpamanya kamoe hana jak-jak, jak mé-mé batée liek ka lagée nyoe. Di mak aneuk dara barô nyan, mak meunyoe aneuk kana jodoh hana geupijak lé bak ureueng maté, hana geupijak lé bak ureueng kawin. Meunan geujak-jak bak dakwah singoh nyan geumé keudroe geupeuduek lam kawan. Di kamoe ureueng agam jak gét-gét lé peugah jingeuk meunan deuh boh langôi, lhée buleuen itreun kamoe. Boh langôi di mantong lhée buleuen kamoe itreun. Oh, seupôt uroe poh 5 dipeugah brôk keu jak-jak bak jalan meukalon di rumoh ya rok butang BH ngon rok dalam. Nyan kamoe 3 thon itreun. Rok mantong kalon 3 thon itreun. Inoe ulée-ulée ka rok meusti jeuem hai itreun. Ena beda meucewek. Meucewek jinoe hai mak ngon HP. Ngon HP. Ngon HP. Nya, HP penting dunia akhirat. Lôn tuan malam dakwah icari teuma SMS saboh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah Al-Mukarram Abu di Pantai Labu. Saat ini jenazah beliau dari Medan menuju Pantai Labu, insya Allah jam 1 malam sampai jenazah beliau ke Pantai Labu. Lôn bri pengumuman mak lam dakwah icari malam nyan. Na padub-padub droe ureueng inong sampéng beliau mak geumoe, rupanya aneuk murit Abu Pantai geupeukawen lé Abu di lam dayah. Ureueng deungoe dakwah seubahagian beurangkat Pantai Labu jak preh jeunazah Abu di Pantai mak malam nyan mak. Maka HP penting dunia akhirat. Tapi HP galeng keras kakap bangsat donya akhirat. Meunyoe HP nyoe dipakai di tentara dan polisi, teuntée saja masalah keamanan. HP nyoe dipakai di kontraktor, masalah bangunan. Meunyoe HP nyoe dipakai di buku pesantren, masalah pengajian. Meunyoe HP nyoe dipakai di toke, masalah dagangan. Meunyoe HP nyoe dipakai lé pelacur, untuk apa sih, kata tu? Na beungéh kheun keu ureueng inong pelacur mak, bék beungéh mak beuh. Karena watée takheun keu ureueng inong pelacur, karena kamoe-kamoe agam dalam. Kepanjangan daripada pelacur, pelayan lelaki curang. Pelayan lelaki curang. Meunyoe ureueng agam pih takheun pewacur, pelayan wanita curang. Meunyoe RBT göt that mak, RBT rakyat banting tulang, leubeh halém rakyat banting tulang, geubunan RBT. Tapi meunyoe pelacur, pelayan lelaki curang. Meunyoe HP nyoe imat di pelacur, insya Allah nanggroe Aceh nyoe hana treb lé keumah-mah. Gohlom na sidroe dukon nyang pakai ileumé hitam mak, nyang mampu geucok aneuk gadih di teungoh-teungoh mak dan ayah. Gohlom na dukon. Na teuingat kadang Yusuf Barun ngon Banta Ali, PT Aceh Kongsi, ureueng Aceh terkaya di Medan. Penerbangan dari Medan menuju Meulaboh, di tengah perjalanan jatuh pesawat. Ubena dukon di Indonesia geuundang di Menteri Jakarta. Siapa saja ada tukang ramal yang tahu di mana beradanya Yusuf Barun dan Banta Ali, hadiahnya diberikan bak saboh keuluwarga geumé waji di pemerintah Republik Indonesia. Meusidroe dukon tan jitupat janazah Yusuf Barun dan Banta Ali PT Aceh Kongsi. Barosa bak meureumpok di ateueh glé gumpang mak, bak ureueng tarék awé. Hana dukon. Maka gohlom na sidroe dukon nyang mampu geucok aneuk gadih-gadih, aneuk gadih teungoh-teungoh mak dan ayah. Nyoe yah, nyoe aneuk, nyoe mak gohlom na. Keucuali SMS. SMS leubeh ceulaka daripada nyang ceulaka. Meunyoe neubeudôh droe neujak peukan nyang mita, oh, lumpur hana lé kadai. Neubeudôh droe neujak peukan nyang mita keu surée hana lé, maka keuneuk éh. Leubeh mangat mita porno lam HP aneuk-aneuk droe jinoe daripada mita keu surée keudeh peukan. Hana patéh punyok keu nyoe. Ngon nyan mak lé meucewek ngon jinoe. Nyan leubeh-leubeh lom jinoe di pemerintah Republik Indonesia geuprogram. 2 thon gohlom tsunami uroe nyan kana program tingkat SD, SMP wajib belajar di HP. Hana treb tamong corona keunoe ka mulai belajar bak HP mak. Insya Allah mudah-mudahan nanggroe geutanyoe. Gohlom na sidroe bupati mampu larang HP bak aneuk, keucuali Teungku Dayah. Dayah Tumin Blang Bladeh mampu geularang pakai HP bak aneuk murit. Dayah Abu Tailah mampu geularang pakai HP bak aneuk murit. Dayah Walid Hasanun mampu geularang HP bak aneuk murit. Dayah di Bukét, lôn dakwah Marabasa, geupeuhareuem pakai HP lam dayah. Ubena Teungku Dayah mampu diharamkan pakai HP bak aneuk murit. Nyang peureulée takeuneuk tanyong jinoe, guru SMP ngon guru SMA mampu larang HP bak aneuk murit geuh? Meunyoe tingkat SMP, SMA gohlom mampu larang HP bak aneuk murit, neupreh lahé aneuk bajeuen mak aneuk Aceh. Kèk punyok kèk nyoe. Nyan ka teurasa nyoe. Nyan keujeuet keutika takalon nyan mak, hana hareuem mak memperingati Maulid, kana lam Maulid putèe dan teuga peringati kan. Padahai nanggroe nyoe cukup mulia geubri lé Allah. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, innal insana lazalumun kaffar." Jika kamu hitung nikmat Allah yang telah diberikan kepada kamu, niscaya kamu tidak sanggup menghitungkannya. Jadatan nikmat Allah. Ulôn tuan ureueng kota Makkah mak, lôn tuan kalon nikmat Allah di kota Makkah dua boh sagai, dua boh. Mon Zam-Zam ngon tamang minyeuk, nanggroe Makkah kaya. Di Mesir nikmat Allah saboh sagai, Sungai Nil, guda Nil hana lahé. Tapi keubanggaan Mesir. Di India saboh nikmat Allah, Sungai Gangga. Apabila diteun manyét lewat India, awak Buddha, awak Hindu mak, abée daripada asoe ditiek lam krueng Gangga. Meunyoe abée daripada glé ipuwoe keunoe bak teumpat peunyembahan. Bahkan lam Seurati Aceh, Syekh Empu Maén geukarang saboh teuntahai lagu Sungai Gangga di Syekh Empu Maén lam Seurati Aceh. Hormati Gangga, hormati janega, albon lé raja borusa gabol ka sini, albon lé raja borusa gabol ka sini. Nyan tarian Seurati Aceh di Syekh Empu Maén. Sungai Gangga, keubanggaan India. Di Mesir, Sungai Nil saboh nikmat Allah. Di India, Sungai Gangga saboh. Di Makkah, dua boh nikmat Allah. Mon Zam-Zam ngon tamang minyeuk leubeh hebat di Aceh, keunan jeuet tacok kalau na lahé peumimpin droe. Leubeh hebat di Aceh. Di Aceh na ka dudoe nyak nikmat Allah, subhanallah. Jeumeulah krueng 161 boh nyan. Jeumeulah krueng lam bumoe Aceh nyoe 161 barat seurata nyang le. Gohlom neuheun, gohlom krueng, gohlom paya, gohlom mabeuek, gohlom kulam, gohlom kulam eungkôt ikeue rumoh teupeugöt. Kaya that nyan tuan Aceh. Gohlom tapeugah laôt. Awak Arab dirah bajée ie laôt dipeutabeue. Ie mon Zamzam tidak dibenarkan untuk mandi dan cuci pakaian, kecuali ie laôt. Tapi nanggroe Meukah na teupaya. Jeumeulah gunong lam Aceh 36 boh gunong. Gunong Geurudong, Gunong Geurutée, Seulawah Dara, Seulawah Agam, Gunong Seumeulu, 36 boh gunong di Aceh. Jeumeulah pulo 116 boh pulo. Pulo Sabang, Pulo Seumeulu, Pulo Langkawi, Pulo Malingge, 116 boh pulo. Kaya that nanggroe nyoe. Tapi pakon Aceh nyoe meunteng panen gasien dan papa. Gadôh tapeumpeuen-peumpeuen ureueng hana peureulée baroe maka kla nanggroe nyoe. Pernah tuan ureueng lam kota-kota, lam gampông-gampông. Pernah aneuk ureueng Aceh mak 3 uroe 3 malam, ipajoh bu hana ipajoh eungkôt. Pakon nanggroe nyoe geubri murka Allah. Bahkan nanggroe nyoe cukup mulia geubri Allah Subhanahu wa Taala, mak, mulia that. Teungku Syik Bilanggien nama, Teungku Syik Bilanggien Leumputong, nyang karang kitab Lambang. Walaupun kitab nyan diteubiet di Semarang, mantong bahasa Aceh bak lapék kitab Lambang. Alhamdulillah sekalian puji Allah Rabbi Tuhan kuasa. Setelah puji Allah wahana seulaweuet meuhat akan Sayyidina. Ajaib subhanallah, wasiet seupatah dagang nyang hina. Nyan kata-kata Teungku Syik Bilanggien Leumputong. Nyang peuislam Raja Batak na nyan Teungku Syik Banteng Lima Pidie Jaya. Nyang peuislam Raja Batak. Nyang cipta MUI di Indonesia, Abu Abdullah Ujong Rimba Pidie, Pidie MUI Jakarta. Nyang boh nan TNI di Indonesia, Bapak Samaun Gaharu Teupin Raya. Beliau bri nama TNI. Pakai boh nan Gaharu, Gaharu Gadée Harun. Gadée nan ma geuh, Harun nan yah. Makai boh nan Pak Samaun Gaharu Teupin Raya. Nyan ban hebat di Aceh nyoe. Mulia that nanggroe Aceh di Allah. Mam nyang mulia, Teungku, pakon Teungku geubri bala di Aceh tsunami lagée baroesa, nyan tukang peupat haba. Pakon geubri bala lé Allah di Aceh? Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'atsa fi ummiha rasulan yatlu 'alaihim ayatina. Wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun. Allah tidak pernah membinasakan sesuatu kota sebelum mengutuskan di ibu kota tersebut seorang rasul membaca ayat-ayatnya. Dan juga Allah tidak pernah membinasakan sesuatu kota kecuali penduduk kota itu melakukan kezaliman. Allah hana geureuloh lé saboh-saboh nanggroe. Meunyoe gohlom geupeutrön sidroe gurée seorang rasul u donya nyoe, hana geureuloh lé nanggroe mak. Geujak peurunoe geutanyoe. Tapi ka geupeutrön rasul donya nyoe, geujak peurunoe geutanyoe. Han tapatéh barô geureuloh nanggroe. Bahkan selain daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ulama di Aceh le that leubeh-leubeh nyan. Le that leubeh. Tacok lé lagée miseue Abu Hasan Krueng Kalé. Abu Hasan Krueng Kalé geuboh nan Syekh Bijo, Syekh Bijo. Pakon geuboh nan Syekh Bijo? Syekh Haji Hasan Krueng Kalé, aneuk Syekh Haji Hanafiah. Syekh Haji Hanafiah, aneuk Teungku Syekh Haji Ambas. Syekh Haji Ambas, aneuk Teungku Syekh Haji Abdul Rahman, Teungku di Kumu Tatuak Dawa Teungku Jam Laboh. Teungku Syekh Haji Abdul Rahman, aneuk Teungku Syekh Haji Fadil. Teungku Syekh Haji Fadil, aneuk Syekh Haji La'badah. Syekh Haji La'badah, aneuk Syekh Haji Al-Haurani Ibnu As-Sab'ah dari Mekah, geuboh nan Syekh Bijo, nyan ulama Aceh. Ulama Aceh. Abu Waido lam pusaka, Teungku Chik di Pasi. Watée keuneuk abéh umu meurumpok janazah. "Abu, meunyoe abéh umu droen, Abu, kuburan lôn wakaf bak lôn. Lôn wakaf tanoh Abu teumpat kuburan droen." Geujaweueb lé Abu Waido lam pusaka, Teungku Chik di Pasi, "Wahé aneuk lôn bansa Aceh, bék tareubot neuk janazah lôn. Lôn damé jeuet nyan." Jeuet Abu, geuteubiet Abu Waido luwa rumoh geudong dileuen. Geukheun bak aneuk muda Aceh, "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, lihatlah aku melemparkan tongkat. Di mana jatuh tongkatku, di situlah engkau buat kuburanku." Geucok tungkat lé Abu Waido geurhom, meulayang-layang, meulayang-layang dipo tungkat. Ho rhot tungkat Abu Waido, Abu Teungku Chik Pasi, leubeh keumang tanyong rhot. Keunan geupeugét kuburan Teungku Chik di Pasi, Teungku Abu Waido geuboh nan Teungku Chik di Pasi. Watée tsunami baroesa hana trok ié keunan meutabeng. Watée geujak uko jiôh dipo tungkat geurhom di Teungku Chik Pasi, 21 kilo kureueng bacut jiôh dipo tungkat geurhom lé ulama Aceh. Meunyoe tapeugah bak aneuk muda nyang hantom peunah tinggai bak dayah, hantom peunah jak beuet bak dayah, nyang na meululu sikula dari SD, SMP sampai trok Amerika, taceurita bak aneuk-aneuk muda nyan ulama Aceh geurhom tungkat 21 batée, peue jijaweueb, nyan hai mat bak ileumèe akai. Payah tatanyong ma akai kah göt. Akai kah göt. Nyang keujeuet geupeugah lé ulama Aceh, meunyoe hana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua, meuhana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet jahé. Nyang keulhèe, meuhana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet, meuhana tabeuet ileumèe mantek, ék-ék tatoh lam tika. Ureueng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém, maka geuboh nan tuha peuet lam nanggroe Aceh, hana bak nanggroe gob nyang na di Aceh. Tapiléh tuha peuet 12 droe, pakon hana takheun tuha 12. Tapiléh tuha peuet 10 droe, pakon hana takheun tuha 10. Keupeue takheun tuha peuet? Soal, jika kita ditanyai orang, dari mana asal kata tuha ampat lam nanggroe Aceh? Jawab bahwa asal kata tuha ampat lam nanggroe Aceh, ureueng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém, maka geuboh nan tuha peuet nyan, nan keulebihan-keulebihan di Aceh. Malah geuamanah lom lé Iskandar Muda. Nyang jeuet lam nanggroe Aceh nyoe, peugah keumbali lôn. Nyang jeuet lam nanggroe Aceh nyoe nyan tujoh boh teumpat dianggap suci nyan. Tujoh boh teumpat dianggap suci lam buku Aceh. Toh-toh teungku tujoh boh teumpat, kiban teungku anggap suci. Apabila na aneuk muda dimeulhö dua droe, nyang sidroe dimeunyerah diplueng itamong bak teumpat-teumpat nyang saboh, nyan aneuk muda nyan ka dimeunyerah, dilarang tajak drop aneuk muda nyan tajak poh. Meunyoe tapoh aneuk muda nyang ka jak mita peulindungan nyan, keunong hukuman ureueng poh aneuk muda bunoe. Tujoh boh teumpat dianggap suci. Nyang peurtama, meuseujid. Nyang keudua, meunasah. Nyang keulhèe, rumoh imeum chik meuseujid. Nyang keupeuet, rumoh imeum meunasah. Nyang keulimong, rumoh geuchik. Nyang keunam, rumoh tuha peuet. Nyang keutujoh, rumoh keutua peumuda. Nyan tujoh boh rumoh hai nyak di Aceh dianggap suci. Meunyoe na aneuk muda meulhö itamong lam rumoh nyan tajak cok, nyan keunong hukuman meunurot adat Aceh. Maka lôn amanah bak aneuk-aneuk muda di luwa, kapiléh nyan keutua peumuda, bèk gara-gara carông meu'en karate, bèk gara-gara carông meu'en bola, gara-gara jih mabök 24 jeuem jih, gara-gara jih carông meulhö, kon nyan ukoran keutua peumuda. Keutua peumuda beucarông meu'en karate. Keutua peumuda beucarông meu'en silek. Keutua peumuda beucarông meu'en bola. Tapi keutua peumuda beujeuet keu asoe dayah dan beujeuet keu asoe meunasah, beujeuet keu asoe meuseujid, nyan ukoran keutua peumuda. Nyan amanah. Geuamanah lom Iskandar Muda lam buku Aceh. Syarat jeuet keu keuchik nanggroe Aceh beuna tujoh boh syarat. Syarat jeuet keu imeum meunasah tujoh boh syarat. Syarat jeuet keu imeum chik meuseujid beuna 15 boh syarat. Baru-baru nanggroe Aceh. Nyang peurtama syarat jeuet keu keuchik, umu 40 thon. Karena Rasulullah diangkat menjadi rasul umu 40 thon. Nyang keudua, meungetahui huköm Allah dan Rasul, na tinggai lam dayah meulimong thon ka boh keuchik. Nyang keulhèe, keuturonan nyang baik-baik dan nyang mulia, mantan pensiunan tentera, mantan pensiunan polisi, mantan pensiunan pegawai negeri, mantan ketua pemuda, dan aneuk gurèe ureueng teuhoreumat ka boh keuchik. Nyang keupeuet, meungetahui adat, kanun dan reusam nyang geupeudong lé Raja Aceh. Meunyoe keuchik han geupatéh kanun Raja Aceh, peucat ureueng teupeu nyan, nyan amanah Iskandar Muda. Nyang keulimong, dicintai oleh masyarakat dan dicintai masyarakat. Masyarakat galak gobnyan, gobnyan galak keu masyarakat. Nyang keunam, dicintai keubaikan, galak bak buet nyang gét-gét. Bak dakwah lagèe nyoe na keuchik, na ureueng neugara wat trok keuchik keucuali halang. Aneuk na gotong wat trok keuchik, bak ureueng sakét wat keuchik dipeue. Nyan nyang keunam. Nyang keutujoh, geubeunci keujahatan. Teuh geubeunci keujahatan, mak. Lhèe uroe keu tamong puasa, geuundang ureueng mandum meulasah. Lôn undang droe keunoe mak dan ayah. Nyoe bak malam Sabtu nyoe meulari teurawèh. Droe-droe mandum nyang na aneuk miet dalam rumoh hase jak teurawèh, bèk neupeuudép TV sigohlom teurawèh seuleusai. Gata hai aneuk muda-muda, lam buleuen puasa nyoe, ban sibuleuen peunoh lôn peuhareuem kapèh batèe bak pantoe jaga. Lôn peuhareuem beukeularang bak jalan kapèh rukok. Meunyoe kah lam buleuen puasa nyoe ka péh batée Bapak Tiga, lôn seulaku geuchik gampông siap peupulang stempel bahwa kah aneuk muda. Malam 1, malam 2, malam 3 aneuk muda mantong jipéh batée Bapak Tiga, nyan keuchik masa Iskandar Muda geumé stempel Bapak Tiga, aneuk muda stempel peupulang bak kah kée putroe geuchik meunyoe. Hana peue tapeugöt padé maka ék lom, nyan keuchik masa Iskandar Muda. Maka lôn amanah bak aneuk-aneuk muda di Alue Awe, ka akan datang nyoe meutuwah, nyoe nanggroe nyoe bak gata teuingat kamoe nyoe hana treb lé muwoe bak Allah. Lôn 66 ka umu kadang keuneuk lheueh kujak keunoe. Lôn amanah bak aneuk-aneuk muda nyang mandum, ka piléh nyoe geuchik hana peue trok tujoh boh. Peuet boh mantong na jeuet, alhamdulillah nanggroe Aceh ka göt. Walaupun muda asa akai meutuha, peuet boh na syarat lom bak geuchik, alhamdulillah nanggroe nyoe ka göt, beuna meupeuet boh hana peue tujoh boh. Nyan amanah Iskandar Muda. Syarat jeuet keu imum beuna 10 boh. Nyang keulapan tasambong meunoe, fasih membaca Al-Quran. Nyan, boh teungku imum meunasah nyang fasih baca Al-Quran. Watée geudong imum taraweh na mak galak. Na tajak taraweh di malam keunan u dayah, lôn hana kujak u dayah, bak kujak meulasah teungku imum Daud, teungku lagak tu, dikeue malam beungoh, udah, beutah buka tuha imum Daud, dan tu boleh. Nyoe kon lagée nyan, hai mak, di teungku imum meunasah lagée bak ulôn tuan ni. Geubang di Teungku Sa'at, geukamat di Teungku Sa'id, geudong imum di Teungku Sa'ud. Di Teungku Sa'at igoe tok rot ateueh teuk sineuk. Di Teungku Sa'id igoe tok rayeuk teuk sineuk. Di Teungku Sa'ud lagée teusampôh igoe labang, hana peuleueh-peuleueh sagai igoe. Paih geubang Isya di Teungku Sa'at igoe rot ateueh teuk sineuk. Bak Allahu Akbar, hemat ceumeukok keudeh igoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ina ureueng jak taraweh. Tarok roh tacok keubeureukataan bah geudong di Teungku Imum, bak Isya mantong geudong. Teuraweh pulang keu aneuk dayah lakée bak Teungku Muda di Nabi gurée sidroe dong imum taraweh. Mangat tameutaraweh. Iskandar Muda trok keunan geuatô fasih baca Al-Quran. Nyang keusikureueng dapat melakukan fardu ain dan kifayah. Jeuet geupeuék kafan, jeuet geuteuleukini manyét, jeuet geubaca doa. Kana geupeugah lé ureueng jameun, na mak talo prang keunong taki, talo khanduri bak baca doa, talo Quran bak wa'tasimu, al-Islamu peutalo agama. Talo kitab bak amma ba'du, talo teungku péng geuhana. Talo prang keunong taki lagée tanyoe baroesa. Dan meudeh sigohlom takoh-koh seunjata keu tanyoe bayeue ilée. Lheueh bayeue barô takoh. Koh laju hana bayeue ka keureugoe teuh. Talo khanduri bak baca doa. Meuninggai mak tasie leumo dua boh. Taduek dulu, alhamdulillah, meuninggai mak baroesa puas gata, gata cupo dari Peureulak meuninggai geujak geudong lhée malam. Dari Banda Aceh dijok-dijok iwoe mandum geumbira that-that, lôn bela geumbira poh 10 malam keuputusan lôn teuk bak Teungku Imum. Nyan Teungku Imum nyang geubaca doa, "Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Nyan jeuet kheun amin ma amin, neukheun keu mak Teungku Imum. Talo khanduri bak baca doa. Talo Quran bak wa'tasimu. Wa'tasimu bihablillah jami'an wa la tafarraqu. Berpegang teguhlah ke mana dari Allah, janganlah engkau bercerai-berai. Tetapi hai mak lé geutanyoe nyan takeubah mandum, tajok wateuh, tapeutreun Quran yue. Ha. Talo kitab bak amma ba'du, talo teungku péng geuhana. Watée tajak beuet lam dayah, watée keu amma ba'du di gurée, bék tangieng cong tampông, tangieng ateueh kitab dan tangieng ateueh gurée. Bék watée kheun amma ba'du di teungku cong tampông, tangieng tapeugah keu hana huköm nyan. Ha, talo teungku péng geuhana. Lam dayah geumeungajar aleh ba ta sa lam rumoh sikula A B C D. A B C D bak rumoh sikula ngon aleh ba ta sa bak dayah saban makna jih. Pakon bak rumoh sikula na gaji 7 juta, 7 juta sibuleuen A B C D, pakon dalam dayah hana meu'lhée juta pih, maka talo teungku péng geuhana. Nyan ka keu-10. Nyang keu-10 na mak, cara jeuet keu teungku imum, panjang akal dan luwah wawasan. Nah, ureueng ka jeuet keu teungku imum, hai mak, hana jeuet beungéh-beungéh lé jih, beuleu akai. Nah, beujeuet geupuwoe ureueng teumaleuek, beujeuet geupeugah ureueng paké, beujeuet geubri tunangan aneuk gob, beuleu akai teungku imum lagée imum do bak ulôn tuan di mak hawa keuneuk bang doho sigoe. Aneuk muda hai bibi ni teungku imum, awai som aneuk muda leu akai teungku imum geutamong lam meunasah poh 9 uroe geucok gob ni jroh dan boi. Meugeuéh teungku imum uroe reudôk, ujeuen hana reudôk uroe. Geuneuk bang teungku imum sigoe mi barô hawa tu. Rupanya paih teukeujot Teungku Imum ban kalon jeuet ka poh 11, ka poh 1 kureueng siteungoh. Astagfirullahalazim, gara-gara kosong geumé, leuho-leuho udah teulat. Geubeudôh Teungku Imum geubang. Ka trok pahala salah geubang baru jeulaih kalon jeuet mak gohlom leuho. Salah geumé. Jarom panyang bak poh 1, jarom panyang bak poh 11. Di mata Teungku Imum poh 1 kureueng 5, padahai kon poh 11 lewat 10. Ka trok pahala salah geubang keuneuk peutrok hana meupat peutrok, keuneuk piôh hana pat piôh. Le that akai Teungku Imum jameun. Geucingklot sigoe treuk, geukheun treuk, "Tes, tes, tes," lé agoe. Nek Buntok ngon Nek Meriam sira geujak po Teungku Apa, peuneubang tawan tes mic. Pane ka dah tes mic, mic ngon bang. Padahai silap le akai Teungku Imum, mak Teungku Imum jameun. Nyang keujeuet jameun hai mak ureueng meulahirkan jareueng geumé rumoh sakét. Jareueng geumé rumoh sakét. Kadang-kadang ureueng jameun geumaneuk virus mantong di aneuk. Ubé-ubé bak pisang beueng raya aneuk hantom teungoh operasi. Inoe ubé kaca kuah aneuk ka operasi rumoh sakét umum. Nah, ureueng jameun hana. Ata rumoh kadang-kadang nyang ata gampông jeuet seumeumbo. Ha, ngon watèe han puléh sakét geumeungon ngon jén ureueng jameun. Geumeurakan ngon jén puléh ureueng sakét nyan dum cara ureueng jameun. Ka. Nyan inoe taulang bacut bak ata bunoe. Boh hai Teungku, meunyoe nanggroe Aceh nyoe nanggroe geumulia, geubri Allah, pakon geubri tsunami lé Allah. Pakon geubri tsunami. Ulôn tuan watèe di Malaysia, mak, na tanyong lé aneuk gadis sidroe di Padang Balang. "Ustaz, kenapa Allah berikan bala di Aceh, kenapa tak ke Bali saja?" Pakon han u Bali mantong geubri bala, pakon geubri tsunami di Aceh lé Allah? Sabab Aceh nanggroe mulia. Nyan brat bak tajaweueb, mak. Lôn tanyong bak aneuk inong nyan. Ikah nyak na kapeurah rhah manoe? Na. Na itoh ék teukeuraméng? Na. Na karhah? Lôn rhah. Pakon karhah? Kana itoh ék bak teumpat suci. Nyan keuh sabab lôn rhah. Aneuk lam geureupoh na itoh ék? Na. Na karhah? Hai keupeue darah lam geureupoh sineumpat toh ék manoe. Nyang kah tanyong bunoe pakon Allah geubri bala di Aceh. Hana layak, mak, dijak peugöt kotoran di Aceh, nanggroe Aceh nyang cukup mulia geuh. Hana layak dipeugöt keuzaliman-keuzaliman di Aceh, maka geurhah lé Allah. Barô saboh ayat Al-Quran lam surat Yasin, 370 ribèe droe meuninggai manusia. Ulôn tuan mak peuet uroe peuet malam opname bak rumoh sakét Kesda. Plueng tiga-tiga ulôn tuan Jalan Ahmad Dahlan sampai trok Jalan Muhammad Jam. Nyan. Sira plueng nyan beumacam-macam cara lôn kalon ureueng. Nyan ladôm sira geuplueng, sira geukheun qul huwallahu ahad, ladôm sira geuplueng geubang, ladôm sira geuplueng geumeuratéb la ilaha illallah. Nyang sidroe ureueng amat sampai lôn tuan hana geuteupeue kheun lé doa, geukheun doa lé bang nyan. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah wa salatil qaimah. Sira geuplueng. Na sidroe ureueng nyan siblah geutijik pinggang, siblah geutijik aneuk manyak, sira geuplueng hana geumeuratéb nyan. Iteubiet lé abah ka paléh, teungku ka paléh, teungku ka paléh, teungku sampai trok hotel, hotel Aceh, kitab nyan ka paléh sampai habéh mu. Nyan ban cara watèe plueng tsunami. 370 ribèe droe mak meuninggai ureueng tiga, barô saboh ayat kitab suci Al-Quran jipeutrön lé Allah. Maka dalam surat Yasin nyoe makna lagèe nyan, persis dalam surat Yasin. Lôn tuan kalon ayat tsunami lam Yasin. Saban that-that cara di-ék ie ngon geupeugah lam Quran, hana beda meuti. "Fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un." Lalu mereka mati tidak sempat berwasiat kepada keluarganya dan tidak sempat pula pulang ke rumahnya. Persis. Laju lam surah Yasin. Meunyoe tajak cok aneuk teuh, taseutôt méuh, tacok méuh, han seulamat. Plueng antara seulamat deungon plueng. Antara seulamat deungon hana seulamat. Peue peureulèe keu aneuk hana seulamat. Peureulèe keu méuh hana seulamat. "Fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un." Lalu mereka mati tidak sempat berwasiat kepada keluarganya dan tidak sempat pula pulang ke rumahnya. Persis. "Wa in nasya' nughriqhum fala sarikha lahum wala hum yunqadhun." Apabila Kami kehendaki, Kami tenggelamkan mereka, tidak ada penolong baginya. "Illa rahmatan minna wa mata'an ila hin." Kecuali ateueh rahmat Allah gata seulamat meurah ateueh tiang listrik bak beungoh nyan. Persis di dalam Islami. 370 ribèe droe mana teuh pakon that. Wahai saudara tuha muda inong agam, Cuba tapike, ureueng maté tan kuburan, Aceh lhèe sagoe asai nan droe keurajeuen. Sapeue hana lé, abéh dimé lé geulumbang, ié laôt teuka geukheun bala lam Quran. Meunyoe tsunami, bahasa di ureueng Jeupang. Di Jeupang bunan tsunami, lam Quran geupeugah bala. Meulaboh kota deungon lamnoe dan calang, le that ulama ka abéh syahid lam geulumbang, manyét dim dirôn ka dituson lam kuburan, trok bantuan relawan nanggroe di luwa. Lam Paseh kota deungon Lhunga dan Tibang, rumoh hana lé, tanoh saré ka lagèe blang, Syiah Kuala deungon kota dan Keudah, ureueng hana lé, le that maté yoh bak Allah, gampông Lampu'u bak teumpat duek sapat hana lé, nyang na cit meuseujid, dan nyang meuklip-klip bak binéh panté. Ulôn tuan ka lheueh troh keunan seumbahyang luho, watèe lôn kalon ateueh meuseujid ié mata lôn ro. Lôn seumbahyang ngon relawan mujahidin, saboh jamaah ulôn tuan nyang baca amin. Keudéh ulèe lé bandum saré hana meupat, nyang na cit meuseujid dum aneuk miet di meusapat, teutuek ka reuntoh abéh diroh deungon tiang, neuheun hana lé, tanoh saré ka lagèe blang, polisi dan teuntara, seunjata dan peurleungkapan, pistol ngon budé, abéh reuléh lam geulumbang, Polres ngon Polda seureuta Brimob lingké, le that nyang maté, boh até ureueng angkatan. Jai that-that na, jai that-that, musibah geubri Allah. Barô saboh ayat Al-Quran, pakon geubri bala lé Allah di Aceh. Hana layak jak peugah zalim mak di Aceh. Aceh teumpat suci mulia that-that geubri Allah Subhanahu wa Taala. Mulia that-that. Nan dudoe mak mulia, jasa Rasulullah paleng rayeuk nanggroe Aceh nyoe nyan. Jasa Rasulullah. Geukirém Islam keunoe mak u Aceh lé Rasulullah. Hana nanggroe keucuali Aceh. Nyan lôn peugah nyoe tanggong jaweueb na kitab nyan bak ulôn tuan. Keuluwarga Nabi geukirém keunoe 100 droe nyan. Geuduek di Aceh Timu Peureula. Keutua rombongan Syekh Muhammad Ad-Dibai, Syekh Muhammad Ad-Dibai. Na geumé aneuk saboh keunoe u Aceh. Nama anaknya Said Ali Al-Muktabar. Ali Al-Muktabar ho sidroe ho rayeuk-rayeuk. Watèe ka rayeuk Said Ali Al-Muktabar, geubeudôh Raja Peureulak, geupeukawen Said Ali Al-Muktabar ngon adék Putri Makdum nyang beunama Putri Dansuri ataupun Putri Dansyenui. Hasil perkawinan Ali Al-Muktabar ngon adék Putri Makdum melahirkan seorang putra diberi nama Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah. Itulah ulama yang pertama lahé di bumoe Aceh nyoe keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hana bak nanggroe laén. Beliaulah mendirikan Islam yang pertama di Aceh. Bak abad ke-19, 1 Muharram 225 Hijriah, 849 Masehi, tidong Islam di Aceh. Siapakah yang mendirikan Islam di Aceh? Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah, aneuk Sayyid Ali Al-Muktabar. Sayyid Ali Al-Muktabar, aneuk Sayyid Muhammad Ad-Dibai. Sayyid Muhammad Ad-Dibai, aneuk Sayyid Jafar As-Sadiq. Sayyid Jafar As-Sadiq, aneuk Sayyid Muhammad Al-Baqir. Sayyid Muhammad Al-Baqir, aneuk Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin, aneuk Sayyidina Husain. Sayyidina Husain, aneuk Sayyidatina Fatimah radhiyallahu anha binti Rasulullah. Sikureueng droe mak dari Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada bangsa Aceh nyoe, teudong Islam di Aceh nyoe dan gohlom na bak provinsi-provinsi lainnya. Dari Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah melahirkan seorang putra, diberi nama Sayyidina Abdul Rahman Syah. Beliaulah mendirikan dayah pertama di Asia nyoe, teudong di Aceh Timu Peureulak, geuboh nan Dayah Darul Kamal Al-Aziziyah. Dayah nyang keudua teudong di Cot Kala Bayeun, nyang geupeudong lé Saidina Abdul Jalil Syah. Dalam dayah nyan Raja Banten jak beuet, dalam dayah nyan Raja Turki jak beuet, dalam dayah nyan Raja Afrika Selatan jak beuet. Dalam dayah nyan lahé Ahlussunnah wal Jamaah nyang cukup keutat ateueh bumoe Aceh nyoe mak, maka cukup mulia mak nanggroe nyoe geubri Allah. Wajar that-that mak eu tapeugét memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lam kitab Jannah na teuingat mak geupeugah teuntang hai Maulid Nabi. Bahkan di Aceh nyoe mak sangat geugalakkan memperingati Maulid. Lôn tuan thon barosa keuneuk keudeh u Cirebon, Jawa Barat, undang masyarakat Aceh. Peuet malam lôn tuan di Cirebon. Sampai geumé lôn tuan trok keudeh bak kuburan Sumedang, Jawa Barat, bak kuburan Cut Nyak Dhien di Jawa Barat. Di sinan geupeugah memperingati Maulid di Batang. Lôn tuan trok Malaysia, lôn ceuramah-ceuramah. Hana saban mak dakwah ureuëng Aceh ngon dakwah ureuëng laén, hana saban. Gohlom pernah dikheun lé awak Malaysia, "Mari kita kembalikan Malaysia sekarang sebagaimana Malaysia ditinggalkan nenek moyang kita." Tidak ada. Gohlom pernah dikheun Jakarta, "Mari kita kembalikan Jakarta sekarang sebagaimana Jakarta ditinggalkan nenek moyang kita." Tidak ada. "Mari kita kembalikan Medan sekarang sebagaimana Medan ditinggalkan nenek moyang kita." Tidak ada. Tok bansa Aceh nyoe payah kheun, "Mari kita kembalikan Aceh sekarang sebagaimana Aceh ditinggalkan nenek moyang kita." Kiban mak Aceh? Ureuëng Aceh hai mak, ureuëng bijéh Islam. Yoh gohlom Sultan Iskandar Muda. Itamong Beulanda keunoe jak meurakan ulée balai bagi keudua. Nyang ladôm geudong lé kafé, ladôm geudong lé Islam, geujok jabatan oleh Beulanda. Meuseujid Raya ka geucok pulang imum nyang phon Syiah Kuala. Lé ulama geupeudong syariat nyang peudong adat Iskandar Muda. Teumpat geumeugoe lapangan Blang Padang nyan sumbangan Habib Muhammad Jamalulail. Bak geumeutani geupula padé bék tapike nyan lapangan bola. Lapangan Blang Padang geuwakaf lé Habib Jamalulail keupada ulama Aceh untuk geujadikan tanoh musara. Maka lapangan Blang Padang bukon milék TNI, bukon milék polisi, dan bukon milék ureuëng GAM. Milék bansa Aceh beusama TNI, beusama polisi, dan beusama bansa Aceh. Geuwakaf lé Habib Muhammad Jamalul. Geuamanah, wahai bansa Aceh, andai kata saya meninggal dunia, tolong dikuburkan saya di dalam kebun saya sendiri. Watée abéh umu Habib Muhammad Jamalul geutanom dah dalam kubon droe geulampôh tubée jameun. Pat kuburan beuliau? Nyoe neujak Banda Aceh, bak binéh Jalan Muhammad Jam di likot Hendra Hendri Bakso, na kuburan lhée boh. Itulah kuburan Habib Muhammad Jamalul dan beserta keluarga. Karena kota Banda Aceh ka lagak that-that, geuboh nan jalan saboh lé ulama jameun, geuboh nan Jalan Muhammad Jam. Muhammad Jam nyan hak kon jeuem tangan, Jamalulail, Muhammad Jamalulail. Nyan ureuëng nyang wakaf tanoh Banda Aceh mak dan ayah. Maka mulia that-that nanggroe nyoe nyang berbahagia. Nyang keujeuet hadirin kaum muslimin nyang berbahagia. Ulama Aceh bék ka peusaba-peusaba lagée ulama-ulama nyang trok keunoe lawét nyoe nyan. Rasulullah na geupakée janggot. Janggot Rasulullah geubeh-geubeh saboh geunggam geukok. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, keupeue neukoh janggot?" "Inoe iéleumé lôn, leubeh janggot hai lôn iéleumé." Maka Rasulullah geupakée janggot. Rasulullah geupakée tungkat. Rasulullah geupakée syeuruban. Rasulullah geupakée bajée jubah. Jubah ulama Aceh bék ka peusaba lagée jubah-jubah nyang trok keunoe lawét nyoe nyan hana saban. Janggot ulama Aceh bék ka peusaba lagée janggot-janggot nyang trok keunoe lawét nyoe hana saban. Syeuruban ulama Aceh bék ka peusaba lagée syeuruban-syeuruban nyang trok keunoe lawét nyoe. Tungkat ulama Aceh bék ka peusaba lagée tungkat-tungkat nyang trok keunoe lawét nyoe lé tsunami. Tungkat nyang trok keunoe lawét nyoe mah ngon poh asèe. Syeuruban ngon pot abée. Alayan janggot bak iduek utée, hadih ngon teumipée, dituka-tuka keu agama nyan. Maka bék neupeusaban syeuruban ulama Aceh lagée syeuruban nyang trok-trok keunoe lawét nyoe nyan. Ulama Aceh cukup jiôh belajar. Nyan gadôh pih tapeugah sirah ulama-ulama nyan dalam gampông nyan. Teuka ka geujak keubiasaan ulama. Maka ulama Aceh geuyue pakai geupeugah memperingati Maulid bék tuwoe teuma. Neukalon lam kitab Jannah jilid 3, kiban geupeugah teuntang Maulid. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana, wa hayya'a ta'aman, wa aghla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababan li qiraati maulidin Nabi, ba'atsahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin, wa syuhada'i wa salihin, wa yaqulu fi jannatin na'im." "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana." Soe mantong jak keumeuntar uroe jak halo-halo lam gampông. Kunjungilah nanti malam beramai-ramai di dekat di tempat kami Alue Awé mengadakan dakwah memperingati Maulid. Wa hayya'a ta'aman, menyediakan makanan tapeugét khanduri Maulid bunoe uroe. Wa aghla makanan, menyediakan tempat tapeugét podium laju indah, tatarék tenda, tato kursi bak duek jamé kami lagée kitab nyan. Wa amala ihsanan, berbuat kebajikan. Neuundang teungku penceramah neuyue dong ateueh podium nyoe, neuyue peugah bah lahé Nabi mah. Lôn tuan nyang peugah, droeneuh tukang deungoe, ubena geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Rayeuk that-that mak geubri pahala lé Allah. Ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wa syuhada'i wa shalihin wa yaqulu fi jannati na'im. Oh geubangkét lé Allah bak uroe kiamat, akan peusapat para ulama-ulama, akan peusapat para syuhada-syuhada, akan peusapat para ulama-ulama nyang saleh, akan peutamong lam syeuruga Jannatun Naim. Soe keuneuk jak peugah mak, memperingati Maulid hareuem, nyoe jaroe sigoe meunyoe beuhe. Itu that-that geubri pahala lé Allah. Keulebihan Nabi Muhammad. Tanyoe mak, alhamdulillah, kumpulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Andai kata tanyoe umat Nabi Musa mak, meusidroe teuh lé. Andai kata tanyoe jeuet keu umat Nabi Musa lagèe jameun, meusidroe teuh lé. Umat Nabi Musa mak hana damé bak Allah ka lagèe tanyoe umat Muhammad. Karena Nabi Muhammad leubeh mak. "Laulaka ya Muhammad ma khalaqtud dunya." Kalau tidak karena anda, wahai Muhammad, tidak kujadikan segala langit. "Laulaka ya Muhammad ma khalaqtud dunya wa ma fiha." Kalau tidak karena anda, wahai Muhammad, tidak kujadikan bumi ini dan segala isinya. "Khalaqtul asya'a wa khalaqtuka li ajli." Jeuet gata, hai Muhammad, karena lôn, jeuet lôn karena gata. Maka le that-that keulebihan-keulebihan bak Nabi tanyoe. Andai kata geutanyoe geumeulahé bak umat Nabi Musa, mak meusidroe teuh lé. Na neudeungoe keujadian Nabi Musa. Geupeurintah lé Allah, "Musa, lôn peurintah bak gata tabri thèe bak umat gata. Uroe Sabtu uroe paleng mulia di kalangan Nabi Musa. Uroe nyan ubé nangkeuet lam laôt, kupeumadéka mandum di teungoh udara, jak adèe droe binéh pasi. Tapeugah bak umat gata, hai Musa, meusidroe ureueng kalangan Bani Israel bèk jijak u laôt jak cong keuh. Meunyoe jak cong keuh u laôt, bak u laôt bak uroe Sabtu, kupeutreun bala keu umat gata mandum, Musa," geupeurintah lé Allah. Ka keuh Nabi Musa geupeurintah, "Wahai umat lôn Bani Israel, lôn peurintah bak gata bèk sagai-sagai tajak u laôt bak uroe Sabtu tajak cong keuh. Karena ubé nangkeuet lam laôt mandum di teungoh udara, jak adèe droe binéh pasi. Meunyoe tajak cong keuh bak uroe Sabtu, geupeutreun bala lé Allah." Na tadeungoe? Na, kheun umat Nabi Musa. Di awak Yahudi mak diduek rapat keumbali, mukim Yahudi, keuchik Yahudi, camat Yahudi, meusapat mandum. Nyoe kiban cara Musa han jijak u laôt bak uroe Sabtu jak cong keuh. Seudangkan keuh di teungoh udara mandum bak uroe Sabtu jak adèe droe, keuseumpatan bagi geutanyoe. Tapi cara jih meunoe, bèk tajak keuh uroe Sabtu. Tatheun jaréng uroe Jumat, tajak cong keuh uroe Ahad. Uroe Sabtu taupa-upa ulèe teuôt droe di rumoh. Nyan akai Yahudi. Dimita jalan keuluar, keuluarlah jalan. Ada awak Islam na silagai-lagai nyan, mita akai. Dimita ayat-ayat Nabi nyang beujeuet bak buet nyan. Ha, dimita. Jadi ka keuh, ijak theun jaréng uroe Jumat. Uroe Jumat ipeutang jaréng binéh laôt. Ubé nangkeuet nyang teungoh bak uroe Sabtu laôt jak adèe droe binéh pasi, mandum rôh lam jaréng kaum Bani Israel. Meuponcong keuh binéh droe, nyan akai Yahudi. Meungeuluh keuh dapur bak Allah, "Ya Allah, bukankah kami telah dimerdekakan oleh-Mu, ya Allah? Seluruh anak cucu kami musnah dikarenakan kaum Bani Israel. Ka abéh jak theun jaréng hana lé kamoe, hana lé meusidroe, ya Allah." Barô beungèh Allah mak jitreun ayat lam surah Al-Baqarah, neukalon ayat surah Al-Baqarah. Barô jitreun ayat. "Walaqad alimtumul ladzina i'tadaw minkum fis sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in." Lôn peurintah bak gata, hai Musa, han jijak u laôt jak eungkôt jak cong keuh bak uroe Sabtu, fis sabti, bak uroe Sabtu. Bi cit han kapatéh kajak sikat cong keuh, kunu qiradatan khasi'in. Kami jadikan mereka kra nyang hina. Ubena awak Bani Israel hai nyan cong keuh bak uroe Sabtu, mandum geukeutok lé Allah geupeugöt keu eungkôt. Nyang mè raga geupeugöt keu eungkôt. Nyang peuputoh rapat geupeugöt keu eungkôt. Nyang cok saboh jak panggang jeuet keu eungkôt. Man na teungku hana jeuet keu eungkôt? Na, na nyang hana jeuet keu eungkôt, watèe jidong padub bak seukée ka deungon ka jeuet keu eungkôt, jijak awai tutoe. Hana jeuet keu eungkôt, jeuet keu eungkôt lewat nyoe malam-malam minggu. Ha, jeuet keu eungkôt lewat nyoe nyan. Mandum hayak-hayak bak binéh pasi 40 uroe, hai mak hana keuturonan, maté geukeutok lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan umat Nabi Musa. Geupeurintah lé Allah bak Nabi Musa, kapeugah bak umat gata, "Hai Musa, tanyoe meuiman keupada Allah." Peue jaweueb Musa? "Kamoe han meutem meuiman keupada Tuhan gata, Musa, sebelum kami melihat wajah Allah yang jelas." Dumnan paléh mak awak Yahudi. Nyang keujeuet mak Yahudi nyoe hai ka teuntang lé tanyoe. Jinoe le that ureueng tanyong, "Hai Teungku, pakon ureueng Islam dipoh mandum hana balasan?" Nyang diték-ték, dicom lagée keulike, dihue, dimian, pakon hana pembela. Islam tidak ada pemimpin yang dilantik oleh Allah, belum dilahirkan. Lhée boh agama mak na pemimpin nyang ka lheueh lantik. Nyang hana peue diganggu awaknyan, keumah maté. Kristen, Paus Paulus ka lheueh lantik. Buddha, Sammi. Hindu, Biksu. Nyan lhée boh agama, nyan na pemimpin nyang ka lheueh lantik. Tapi Ali neupeugah, "Al-haqqu bila nizamin, yatlibuhul batilu binizamin." Kebenaran yang tidak terkoordinir bisa saja dikalahkan oleh kesalahan yang terkoordinir. Agama gob di sisi Allah tidak benar, karena agama gob na pemimpin nyang ka dilantik dan punya kekayaan. Dibri gaji tingkat top teungku dakwah. Nyan dum, tingkat top teungku dakwah, dibri gaji. Tapi Islam nyoe mak kon hana péng. Ali na neupeugah, "Al-haqqu bila nizamin, yatlibuhul batilu binizamin." Kebenaran yang tidak terkoordinir bisa saja dikalahkan kesalahan yang terkoordinir. Padahai agama gob salah. Malah ureuëng Islam sendiri dong gobnyan. Anjing muda peugah, idop tu. Idop tu, didong dakwah nyan. Nyan dum, maka Islam salah. Islam tidak ada pemimpin yang belum dilahirkan. Siapa akan dilahirkan? Al-Mahdi Al-Muntazar. Nyan pemimpin Islam akan dilahirkan. Meunyoe dalam kitab Karimatil Aulia, Imam Mahdi mulai malam nyoe 9 thon teuk lahé. Dan pikir-pikir, dalam kitab Karimatul Aulia, Imam Mahdi geupeugah 9 thon teuk akan dilahirkan Al-Mahdi Al-Muntazar. Al-Mahdi, Imam Mahdi Al-Muntazar yang kita tunggu-tunggu. Nyan pemimpin Islam nyang dilantik. Lahé Imam Mahdi, nyawa kupeugah, hai droeneuh, pak ma nyang duduk. Nyan ban mak, maka Islam tidak ada pembela. Nyang keujeuet cara Islam tapeugah dakwah memperingati Maulid, tapeugah majlis-majlis taklim, aneuk-aneuk muda peunoh meuseujid. Ilôn pernah seumayang lam meuseujid nyan Maghrib, hana peunoh saboh saf, teuma meuseujid ubé krong. Maka hana lé teupeudeh Islam mak dan ayah. Tapeunoh balai-balai beuet, tapeunoh meuseujid-meuseujid. Aneuk muda peugah majlis-majlis taklim. Nyang Pak Gurée nyan Teungku Mulyadi. Geuteurimong aneuk murit Tuhan dah pernah geutulak, abah dah dua ureuëng, maka lé that gurée-gurée nyoe untuk takembalikan Aceh sebagaimana lagée nyang ka likot nyoe. Maka Islam nyoe hana pimpin nyoe mak. Tapeugah acara-acara lagée nyang mulia. Nyang keujeuet memperingati Maulid nyoe bék neupeuhareuem. Malah meuta malée memperingati tahun baru, pakon geupeugah memperingati tahun baru Islam. Leupah ya ulama Aceh takot geupeugah memperingati tahun Islam baru, bahkan ka lahé nyang mulia dan ayah. Bak generasi-generasi tanyoe. Nyoe jinoe kadang-kadang aneuk geutanyoe hai mak hana muphom lé sapeue. Bék dah takeuneuk jak peugah jak beuet, kadang-kadang meudikir. Di ureuëng jameun teuka hayeu teuco, mak lôn teuingat ureuëng jameun mak hayeu lagée misi lôn. Dari manyak kon, nyan dari jameun ka jeuet meuseulaweuet geucok. Teuco pih lahé geumeuratéb, geupeuratéb aneuk lahé ngon etikét nyang peugét ngon rukon 13. Teuingat lôn tuan misi lôn tuan. Geucok, teuco pih lahé ngon rukon 13 peuratéb. Faedah niet jroh that badan Tuhan neubri, kubu luwah ngon faedah tateubi. Faedah dong kubu that trang meujeureulah, baca Fatihah jroh pakaian Tuhan balah. Nyan dikeue rukon 13 mak lam seumayang. Geupeuratéb geucok. Faedah rukuk bak teumpat duek jroh hamparan, di iktidai Tuhan sidroe di minuman. Peuteulang. Duek antara dua sujud teupah bak titik, uroe dudoe keu geutanyoe payong Tuhan bri. Faedah tahiet jeuet tajaweueb malaikat, tahiet akhé Tuhan neubri kan jroh that. Faedah saleuem tamong syeuruga riang mangat, diseulaweuet uroe dudoe geubri syafaat. Faedah teureuteb duek mangadab deungon Tuhan, uroe dudoe tamong syeuruga keusukaan. Nyang keu-13 geubri faedah lam seumbahyang, geupeuwajéb beuthat beusakét hana alasan. Nyan rukon 13 mak kuat geucok. Jinoe hana lé deungon mak. Kadang lé kupu, kadang-kadang ikheun teupeuratéb aneuk, hana meuteupeu-teupeu piléh. Trok bak tingkat nyan ureuëng jameun mak. Maka 'oh tabaca kitab geukarang lé Teungku Syiah Kuala saboh Masail Al-Mubtadi, mak, jiôh that-that. Na teuingat kitab karang-karang ulama Aceh saboh kitab, geutanyong keudroe geuh, geujaweueb keudroe geuh, geuyue deungoe sagai bak tanyoe. Geuboh nan Masail Al-Mubtadi li Ikhwanil Mubtadin. Meunyoe basa Aceh, masalah nyang phon keupada rakan nyang phon. Pakon boh geupeugah masalah nyang phon keupada rakan nyang phon, soe saja tamat beuet 30 boh ju, nyan kitab nyan ilée beuet. Geupeugah masalah nyang phon keupada rakan nyang phon. Indah sekali kata-kata ulama Aceh. Soal, jika kita ditanyai orang, apa arti awaluddin itu? Jawab bahwa awaluddin itu ma'rifatullah. Geutanyong keudroe, geujaweueb keudroe, geuyue deungoe bak geutanyoe. Miseue geutanyoe itanyong di gob, nyang toh asai-asai agama. Jaweueb, asai-asai agama turi Tuhan. Nyan kata-kata ulama Aceh. Nyoe gohlom taturi Tuhan, gohlom taturi droe teuh. Nyoe gohlom taturi droe teuh, gohlom taturi mak dan ayah. Meugohlom taturi mak dan ayah, gohlom taturi gurée. Nyoe gohlom taturi gurée, gohlom taturi nabi. Nyoe gohlom taturi nabi, gohlom taturi Allah. Nyan kata-kata ulama Aceh. Maka lam nanggroe Aceh nyoe leupah le ulama nyang dianggap sesat. Abu Peulanteue sesat. Abu Peulikung sesat. Abu Alimin Ujong Pancu, Abu Alimin Ujong Pancu sesat dianggap. Di Abu Peulanteue pakon sesat, Teungku Usman Teuga. Hana peue jak peubuet rukon umrah keudeh Meukah, jak bongé saban lagée tamurah. Hana tatanyong bak Abu. Sidroe ureuëng hawa keuneuk jak umrah, "Abu, lôn hana péng keuneuk jak umrah." "Pakri, Abu?" "Neujak bak lôn mantong leubeh bak umrah." Geupeukalut lé Abu, geupeuseudok lhée buleuen leubeh bak umrah. Ijak peugah Abu Peulanteue sesat. Hana peue umrah, beu-o teumanyong. Alan Abu Peulikung sesat, jeuet tumpang puasa. Ulama Aceh. Padahai keuramat aneuk maté. Trok rombongan saboh bak Abu Peulikung, di antara rombongan nyan sidroe ureuëng tanyong, "Abu, jeuet tumpang puasa keu gata sidroe jeuet, nyang laén han jeuet. Pakon geuteupeue lé Abu jih deuh hana puasa?" Ipajoh lé Abu Po Sidak. Ka iteubiet saboh huköm sinan, na huköm bak Abu Peulikung jeuet tumpang puasa, Abu Peulikung sesat. Abu Ujong Pancu sesat. Pakon beda cara seumeubeuet. Ban tajak bak Abu Ujong Pancu nyoe ulama Aceh nyan. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Lôn keuneuk jak beuet bak Abu." "Ah, ka. Soe nan gata?" "Si Pulan, bak gampông Pulan." "Agama?" "Agama Islam, Abu." "Oh, agama Islam. Pat dasar geucok nan geuboh nan Islam? Pat dasar geucok nan agama geuboh nan Islam?" "Oh, ma hana lôn tupat Abu, gohlom Islam gata." Bak gohlom Islam nyan keuh jangka Abu susah. "Abu, lôn keuneuk jak meugurée Abu peurunoe." "Oh, alhamdulillah." Islam nyan peuet boh kata. Alif, sin, lam, mim. Alif, Allah. Sin, seulamat dunia akhirat. Lam, la ilaha illallah. Mim, Muhammadur Rasulullah. Barô geuboh nan Islam. Nyan dianggap sesat. Malah na nyang peugah bahasa Aceh bahasa bangai. Masak lôn éh glé lôn jak koh kayée, paneuk lôn koh lhée, panyang lôn koh dua, kan bangai bahasa. Nyang paneuk koh lhée, panyang koh dua. Tanyoe beu-o teumanyong bak ulama, beu-o teumanyong bak ulama ka bangai dan tuha. Bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang lupa keupada sejarah. Walaupun teuntara, walaupun polisi, walaupun ureuëng GAM, bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang beu-o teumanyong bak tuha. Ibu buet keudroe, ya Allah. Geukheun lé Kazi Malikul Adil di Mulung Bata, "Lôn éh u glé lôn jak koh kayée. Nyang paneuk koh lhée, nyang panyang koh dua." Meunurot bahasa Aceh nyan salah. Masa nyang paneuk koh lhée, panyang koh dua? Nyan beukateupeue nyan kata-kata Kazi Malikul Adil di Mulung Bata lam buku Aceh. Geupeurintah lé Kazi Malikul Adil, "Ho ka gata Panglima Tibang. Cok dada mé Turki, jok dada keuraja Turki. Cok seunjata dari Belanda, puwoe keunoe nyang talét dada." Panglima Tibang pengkhianat bansa Aceh. Icok dada di Pulo Cilok Bang Nangki. ibelok u Belanda. Maka disambut baik oleh Belanda, diboh pangkat limong neuk bintang jenderal. Jangankan sidroe Sultan Aceh menyerah bak Belanda pangkat limong neuk bintang. Lam konflik Aceh baroesa, Teungku Darwis Jeunieb 3 boh M yue gulée. Teungku ni na yum 3 M, gohlom tapeugah Mualem, gohlom tapeugah Abu Doktor, gohlom tapeugah Wali Nanggroe meuhai that-that. Sangat that wajar sidroe Sultan Aceh menyerah bak Belanda, diboh pangkat limong neuk bintang jenderal. Maka Panglima Tibang ka angkuh ka jeuet keu jenderal, dikirém surat keunoe u Aceh. Utosan dua droe, nyang sidroe ureuëng Jawa beuragama Islam, nyang dong rot Panglima Tibang. Nyang sidroe teuk utosan Belanda beuragama Belanda. Nyang jak surat, isi lam surat, "Wahai bansa Aceh, jangan coba-coba menyerang Belanda. Aceh belum siap menyerang Belanda. Saya selaku Panglima Tibang saat ini berada di Belanda, memohon kepada bansa Aceh untuk menyerah bak Belanda. Nyang keudua, peuék bendera Belanda. Nyang keulhèe, Aceh peuputoh hubungan ngon Turki." Nyan geulakée Panglima Tibang. Lheueh baca surat mirah geupinyueng Kadi Malikul Adil, meubatang beungéh that-that. Subhanallah. Kujok dada, kujak kubloe dikhianat bansa Aceh. Geutanyong bak utosan, "Kamu utosan siapa?" "Saya utosan Panglima Tibang, Tuan." "Oh, bagus, bagus. Kamu bangsa apa?" "Saya orang Jawa, Tuan." "Oh, ya. Agama?" "Agama Islam." "Astagfirullahaladzim. Agama kamu Islam?" "Ya, sama dengan agama saya." "Agama kamu Islam. Saat ini kau sebagai apa di sana?" "Utusan Panglima Tibang, Tuan." "Oh. Yang ini satu lagi siapa?" "Utusan Belanda, Tuan." "Orang?" "Orang Belanda." "Agama?" "Agama Belanda." "Wajar." Geutanyong, "Pajan ka balek keudeh?" "Nyoe ka na idin bak tuan, kamoe segera balek." Preh that. Geuék Kadi Malikul Adil nyan u rumoh. Rab geutarek peudeueng bak para. Geutreun geudong bak trah rumoh. Iteubiet kata-kata dua krek lagée geukarang lam Seutiyati Aceh. "Nyak lôn ék u glé lôn jak koh kayée. Nyang paneuk kukoh lhée, nyang panyang kukoh dua." Geugrôp imeum Lueng Bata ateueh Jawa meusurat. Crup, crup geutumpôk sie han jiteumeung woe. Geugrôp ateueh Belanda, crup han jiteumeung woe, geutumpôk sie. Pakon nyang paneuk leukoh lhée, panyang leukoh dua? Nyang paneuk nyoe agama Islam didong rot kafé, lhée payah koh. Awak kafé dong rot kafé, nyan wajar maka geukoh sa. Geukarang lam Seutiyati Aceh, "Lôn ék u glé lôn jak koh kayée, nyang paneuk lôn koh lhée, panyang lôn koh dua." Beukateupeue lé awak kah nyan, nyan kon bahasa bodoh, kata-kata Kadi Malikul Adil. Nyang bodoh awak droe nyoe beu teumanyong bak ureuëng tuha. Maka bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang lupa keupada sejarah. Nyan ban hanya bak keupeudong Islam ateueh bumoe Aceh, sabe keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Geukoh sabe lé yah teuh, geuramah sabe lé mak teuh, geupeuék sabe keudeh u glé bak keudè kafé nyan, sabe keu bu, u keu eungkôt. Asab keu keuleumbu geutrép broh lam glé, geupot asab watée tuboh bak ikab jamoe. Apui hu keu jalimbot, geurayu jaroe bak apui hu mak, geurahôb dada, geurahôb muka, bak geupeudong Islam di Aceh. Lahé awak droe geutanyoe mudah-mudah mantong bak kapeuhareuem Islam di Aceh, bak kareudôh Islam di Aceh. Teumasok HP nyoe tukang peudong Islam nyang na di Aceh Malaya. Hana patéh punyok kée neukoh sinoe. Punyok kée neukoh sinoe. Nyang keujeuet amanah bak droe aneuk muda dan lôn. Mudah-mudahan le that dayah-dayah pengajian-pengajian peugét. Tapeugét memperingati Maulid Nabi nyang mi dan dayah. Malah kadang-kadang na nyang peuhareuem memperingati Maulid, naudzubillah min dzalik. Nyang keujeuet di geutanyoe na mak watée karu ngon ureuëng inong bék tatanyong peundapat bak ureuëng inong. Meunyoe keuliru masalah kunut suboh, bék jak meugurée bak ureuëng hareuem kunut suboh. Meunyoe peugah hareuem memperingati Maulid, bék jak meugurée bak ureuëng hareuem memperingati Maulid. Neujak meugurée bak ureuëng hareuem hana, hana hareuem memperingati Maulid. Geutanyoe karu ngon ureuëng inong bék tatanyong peundapat bak ureuëng éh meulasah. Di geuhnyan ka 30 thon geuéh meulasah hana peurumoh geumeugeupon bih. Meudoh lam ureuëng inong. Kiban cara apa itu karu Mak Ibrahim bukan semalam beungoh pakon. Paléng na gara-gara Piala Dunia ka kujak nonton Piala Dunia hana kuteumé macah ikan teungoh keudroe teuntô. Kuwoe beuklam teungoh malam di brand di ma di hai ku teungoh lé tré kutampa. Ka karu semalam beungoh ubena nyoe meudui dora mani droe hai dora kée. Meudilé dikée kuplong gunong meulakak. Man sira ilée yue taleuek droe mani nyoe. Nan peureuet pendapat droe kiban cara apa? Oh, manyang nyoe teuntée balong meunoe mantong. Tapatéh kée gata nyak sinan, tataleuek lhée peurumoh gata taéh kée mantong rasah lé. Oke, ka 30 thon wéh na tahan, ha, kok baru-baru. Nyan salah teumpat teumanyong, hai apa? Geutanyoe nyoe karu ngon ureueng inong, bèk tateueng meudapat bak ureueng masa. Watèe keliru masalah kunut suboh, bèk neuteumayang bak ureueng hareuem kunut suboh. Neuteumayang bak gurèe, bak ulama, bèk salah teumpat teumanyong. Geutanyoe nyang karu ngon ureueng inong, tateumayang bak ureueng hantom peunah karu ngon ureueng inong. Ataupun kayém karu ngon ureueng inong hantom peunah cre, pakai cara, kiban cara apa? Ilôn beuklam ngon Mak Suryani ka keujadian lom, buka pakon, hai masalah droe aku. Kupinjam péng baroesa 700 péng nyan, jak droe silom jak bak khauri, ka lhèe uroe lheueh khauri silom hase droe hana kubayeue péng ilèe. Beuklam itungai mai kèe tinggai na droe. Ka ureueng tampa droe beuklam. Meumeulintèe kujak rot mai meulurot kèe droe hai droe. Ai kupiké lé kujak mata juga lheueh hai droe. Kiban cara mata. Nyan napa meutrompet kadang-kadang. Bèk kadang-kadang nyoe patéh ureueng inong yue teumaju, ureueng inong wajar dikheun karena ureueng inong hék that. Iga asam-asam tanam pai geusira-sira hana ikli aneuk lakèe muphom hana ngon dudoe. Teungoh malam limong aleueng seumeunang teungoh ureueng inong nyang beudôh-beudôh tu gata taéh keunoe teuh. Dan bèk teuh-teuh ureueng inong. Ureueng inong hana lagèe dikheun han trok bak até lagèe nyan. Sabab teuingat lôn, teuingat Abu Musa Al-Attas saboh bunoe. Memang sifatnya wanita dia suka malu-malu, agar jangan diganggu padahal hatinya mau. Ah, saban, bèk na bang, bèk na bang, tapi beu dibayar keunoe nyang mè nyang buet jadi cit jih nyan. Nyan bèk, sabab cemburu teuh até mupake lé aneuk palak lé bu tunoe pulo harta. Nyan na bak ureueng inong, bèk sagai-sagai tacre. Ureueng inong gata lagèe Chevrolet, han kalah-kalah model. Han tuha-tuha ureueng inong gata lagèe moto Chevrolet, han kalah model. Uroe nyoe gata lé gata lusa teuh lôn laén. Gata lé lagèe moto Kopan ya ulèe-ulèe pedang. Tapi ka teumong cit peurumoh lam kue laén. Tabeudôh gata meukawen laén, beudôh ureueng inong meukawen laén, beudôh aneuk iwoe bak ma yah gob. Iwoe bak yah ma gob. Nyan tapatéh lom ureueng inong gata bèk teuteundeuk, tameugah-meugah meutuwah. Nyan beutôi mak teumpat teumanyong. Bèk salah-salah jak meugurèe mi dan ayah. Lé that gurèe mantong. Buka mak lôn keuneuk tanyong bak droeneuh. Soe lagak ureueng inong ngon ureueng agam? Soe lagak? Lagak ureueng inong ngon ureueng agam. Ureueng inong ngon ureueng agam jak éh u gob nyang mita jeulamé tu bayeue keu ureueng inong. Tanyoe mah jak u Malaysia, jak u Banda Aceh, keurija bak warong kupi nyang mita jeulamé tu meukawen mé keu ureueng inong, berarti lagak ureueng inong ngon ureueng agam. Soe lagak ureueng inong ngon ureueng agam, lagak ureueng inong. Soe lagak leumo inong ngon leumo agam? Soe lagak? Nyan nyang lagak leumo agam, tengok. Leumo agam meugoh lom teuka. Leumo inong 3 juta yum leumo agam, peuet blah dua kali yum leumo inong, yum leumo agam. Meuhai leumo agam, leumo inong. Ka jeuet cit. Soe lagak ureueng inong ngon ureueng agam, lagak ureueng inong. Soe lagak leumo inong ngon leumo agam, lagak leumo agam. Soe meuhai leumo tuha ngon ureueng tuha? Soe meuhai? Meuhai leumo tuha lah. Leumo dak tuha jeuet tapeugah saté-saté keu nyoe mah. Ureueng tuha jeuet tapeugah saté, jeuet tapajoh sie ureueng tuha. Tapi na ureueng tuha hai mak nyang cukôp meuhai, ka meuleukat aleue lurông bak aleue meuhai that. Na teusoe. Ulama gurèe meumamèh-mamèh, mamèh ié susu ngon mamèh madu teuntèe na beda. Nyang paleng mamèh beuneuh meungaku, naseuhat teungku mamèh lubok isa. Ulama mak gurèe tanyoe. Meurayeuk-rayeuk pucôk bak labu, ngon rayeuk bak u teuntèe na beda. Nyang paleng rayeuk beutameungaku, rayeuk that teungku deungon beulaga. Beulaga muphom mak, rayeuk that teungku ngon beulaga-beulaga lé nyoe. Meuleubeh-leubeh dosen ngon guru, leubeh meusyeuhu ayah dan po ma. Nyang paleng leubeh beutameungaku, leubeh that teungku peubeuet aleh ba, peuleueh aleh ba tasa mak leupah lam syeuruga Allah. Meumanyang-manyang bintang meutabu, hana saban hu ngon bintang kala. Nyang paleng manyang beutameungaku, manyang that teungku waréh anbiya, manyang that mak ulama gurèe geutanyoe nyan. Nyan jih nyang paleng meuhai keu donya nyoe mak gurèe teuh ulama. Ulama jinoe ngieng lagèe nyang kita peureuk padé lam bu teuh. Ulama di Aceh nyoe mak sangat that-that meuseukée, lagée ulama-ulama awai tinggai sidroe-droe sapat teuk, mak teumasok lôn seumawé mantong le gurée-gurée, teumasok nyoe gurée dayah mak. Ulama geuboh cuntoh ibarat ureuëng peugét lagoe. Ureuëng peugét lagoe. Ureuëng geutanyoe masyarakat ibarat ureuëng peugét tapée. Tapée mandum jeuet tapeugét. Peugét tapée jeuet barangkasoe. Peugét lagoe payah that bak tamita. Tapi meunyoe peugét asée rata jeuet sagoe, peugét nanggroe na sapat na ru darah. Ulama ibarat ureuëng peugét lagoe, tinggai sidroe sapat teuk mak, meuhai that ulama. Malah ulama kadang-kadang watée keuneuk pemilu mak hana yum. Hana yum ulama. Ingat lôn tuan na, na sidroe ureuëng jak seutôt keubeue lam. Aku gurée keu binatang, adak meunatang gurée, peulom gurée nyoe keu meunatang. Maka ulama cukup meuhai mi dan ayah, meuhai that-that. Maka andai kata hana ulama nyoe donya nyoe lé kiban ka mak. Ulama-ulama lam nanggroe Aceh that geubri keulebihan lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka memperingati Maulid nyoe hana bék anggap-anggap remeh, ata geupeudong lé ulama Aceh jameun. Adat istiadat ata geupeudong lé ulama Aceh jameun. Ulôn teuingat, lôn teuingat saboh seujarah, na mak nyoe terakhir Maulid umat lam Rajuda. Na sidroe aneuk muda ka meuninggai ayah, nyoe terakhir mak peunutup Maulid. Meuninggai ayah di Data, di nanggroe Baghdad. Geukeubah hareuta lé ayah aneuk muda nyan guda pacu saboh. Bak sidroe aneuk muda nyoe meuninggai ayah keubah honda bala. Bak sidroe dikheun aneuk muda nyan bak mak, "Mak, neubi idin mak dok lôn keuliléng-keuliléng kota Baghdad sigoe keuliléng." "Alah, aneuk meutuwah, bék lé kajak, neuuroe ka seupôt hana soe cok seumayang lôn." "Hana treb mak, sigoe keuliléng mantong lôn balek laju keunoe." "Meunyoe hana treb jeuet aneuk." Ka keuh aneuk muda jicok guda dipacu. Dipacu lagée aneuk muda nyan cok honda dibalap kali, sigoe balap kali kota lom, seumai balek lom keunoe. Aneuk muda nyan hai mak sira dipacu guda dimeulagu-lagu keudroe. Lagu nyang ikheun lé aneuk muda nyan dalam bahasa Arab. Óh tateurjeumah dalam bahasa geutanyoe lagée lôn tuan deungoe keu jinoe peue lagu ikheun lé aneuk muda nyan. Aku seorang pemuda yang cantik tampan dan gaya, suaraku sangat indah, tiada orang yang tahu. Ibuku sudah tua, ayahku telah tiada, hidupku sebatang kara, tapi hati bahagia. Nyan lagu dikheun lé aneuk muda, di muda diplueng keuteuprup, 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 keuncang that-that diplueng guda. Rupanya guda nyan lewat lé rumoh Khalifah Malik Marwan nanggroe Baghdad. Khalifah Malik Marwan hai mak na aneuk tok saboh gadis tanggong, bak surah nyoe umu 19 thon. Aneuk gadis Khalifah Malik Marwan jiteubiet dari istana dikoh jalan, krueng digeulhôi di guda nyan mak. Hana dikalon lé aneuk muda, aneuk khalifah mak dikoh jalan tiga bri digeulhôi di guda. Meukeuprek-keuprek aneuk Khalifah Malik Marwan meuninggai langsung di ateueh jalan. Ijak lampôh jiinteuk bak khalifah, "Assalamualaikum, Khalifah." "Waalaikumsalam." "Ada seorang anak muda lari kencang dengan kudanya, Khalifah, ditabrak anak gadis putri tuan di sana, rasa meninggal, tuan." Óh geudeungoe di Khalifah Malik Marwan mak aneuk gadis nyan ka meuninggai, mirah muka Khalifah Malik Marwan, tok saboh aneuk, "Tolong bawa dia menghadap saya di istana." Icok aneuk muda nyan mak dimé bak istana menghadap Khalifah Malik Marwan. Geutanyong di Khalifah Malik Marwan, "Beutôi kah nyang geulhôi lé gadis lôn aneuk muda?" "Ya Khalifah, hana sengaja, Khalifah, mohon maaf, Khalifah." "Tidak ada maaf negeri Baghdad. Nanggroe Baghdad hana kata-kata bernama maaf. Yang ada hukum kisas." Makna hukum kisas, nyawa bayar dengan nyawa. Meunyoe uroe nyoe peutanom aneuk lôn, singoh beungoh peutanom kah, na ka deungoe? Óh ban jideungoe meunan mak di aneuk muda nyan teubayang keu mak cukup tuha. Hana treb mak sigoe keuliléng mantong lôn woe keunoe lôn cok seumayang droe, teubayang keu mak. "Khalifah, neubri idin lôn jak woe bak mak, ka singoh beungoh lôn balek keunoe." "Han jeuet, ka plueng." Han geubri idin mak di Khalifah Malik Marwan. Rupanya sampéng Khalifah Malik Marwan na geudong ureuëng tuha, mak, ka geupeurati aneuk muda nyan. Bak surah geutanyoe mak imum chik meuseujid. Geukalon ateueh aneuk muda nyoe, aneuk muda nyoe wajah jih jujur, jujur wajah. Adak droeneuh mak ka neuturi wajah jujur ngon hana. Miseue teungoh neuduek-duek cot uroe timang poh 11 uroe trok aneuk muda sidroe rumoh hantom ijak-jak barokon. Ijak ngon honda tren bicah ngon telepon, trok keunan keu lé keunan idong. Oh, ban neukalon di luwa beukah bak tu'oh. Diôk hana meuseubot, diboh idong kumang-kumang guncong nyoe sang peurampok, bijak miet daya sang. Meunan sang peurasaan. Ataupun seubalek jih, trok sidroe aneuk muda, mak aneuk dayah. 7 thon ka jak beuet lam dayah, ijak bak droe uroe nyan. Hana ipakèk kupiah, ipakèk luweue oblong ngon bajèe li. ijak keu bak droeneuh, walaupun hana pakai keupiah di mata droe, nyoe walaupun hana keupiah aneuk dayah, aneuk dayah neuturi wajah dayah. Sabab meunoe na mat. Sidroe teungku jeuet geupeu preman-preman droe. Tapi meunyoe preman kan brat bak tapeutunggu-tunggu droe, brat. Tujoh boh ayat tapai putéh ôk bak ulèe. Sidroe ureueng waras jeuet geupeu pungo-pungo droe. Tapi meunyoe ureueng pungo brat bak tapeuwaras-waras droe. Geupeurati lé muci-muci nyoe wajah dayah, nyoe jujur, Khalifah. Neubri di aneuk muda nyan jak u bak mak dah. Hai jeuet di tu menteri. Khalifah, meunyoe han jibalek aneuk muda nyan teungoh poh 9 beungoh, takue lôn neukoh. Nyan dum geusaksi lé muci-muci. Ka geubri idin lé Khalifah Malik Marwan, aneuk muda jak woe saleh. Singoh kah hana kabalek keunoe nyoe muci-muci ukoh teupông lam tokah hana kadeungoe. Nah, Khalifah. Dipacu kuda aneuk muda nyan diwoe bak mak, leupah mugreb trok. Mak ka geu-eu lam tika hana soe cok seumayang asa. Bak geudeungoe aneuk ka trok woe kru, seumangat aneuk lôn ka trok kawoe, meutuah pakon aneuk ka trok kawoe. Musibah, mak. Peue musibah aneuk? Bak leumé kuda, mak. Deungon droe bak geuda lewat lam rumoh Khalifah Malik Marwan. Putri aneuk Khalifah Malik Marwan dikoh jalan digilhö, mak, di kuda geutanyoe. Astaghfirullahalazim, aneuk raja, aneuk digilhö. Na meuninggai, meuninggai langsong mak di jalan. La ilaha illallah, aneuk raja meuninggai gara-gara kah meutuah. Man kah na geudroe neuk, lôn ka geudroe. Meunyoe ka geudroe keunoe ka balek keunoe. Geutanggong lôn lé muci meuseujid mak bunoe jih. Étna aneuk geutanggong kah. Singoh beungoh lôn hana, hana kubalek lé keudeh bak meu, keudeh bak Khalifah Malik Marwan, lé muci meuseujid nyan geukoh takue beulantoe lôn lé raja mak. Mangat that mak geujaweueb lé mak aneuk muda nyan, kana nyang jaweueb iman. Kiban geujaweueb lé mak aneuk muda nyan, "Neuk, singoh beungoh lheueh seumayang suboh neuk, bèk teulat lé neuk balek di bak khalifah neuk, bèk gara-gara geutanyoe putôh takue gob neuk." Nyan jawaban mak aneuk muda nyan. Sang meunyoe mak geutanyoe han geujaweueb meunan. Adak mak lôn han cit. Pakon that-that kawoe musibah. Peue musibah nyoe? Bak leumé honda, bak Aceh meupok aneuk gubernur. Astagfirullahalazim, aneuk meutuah ka meupok aneuk gubernur. Na meuninggai, meuninggai langsong mak jalan. La ilaha illallah, aneuk. Mana geudroe kah? Lôn ka geudroe mak. Nyoe ka geudroe keuban ka balek keunoe. Geutanggong lôn lé meucit meucit raya Baiturrahman mak keunoe ideh. Ena aneuk geutanggong kah. Lôn hana kubalek Banda Aceh, singoh beungoh na mak nyai, Osa Azma meucit meucit raya geukoh takue lé gubernur beulantoe lôn mak. Kiban deungon jaweueb mak tanyoe. Alah, aneuk meutuah. Hana peunoh jaweueb lé, aneuk nyan nyang geupeugah nyan bak adoe keunan meuh dua gram bak geupunyueng kacok di kah malam nyoe. Padé biléh na nam boh umpang treuk ka peubloe laju beudeh kah malam nyoe ngon lhèe trok di rayeuk ka peudeuh droe. Kana di rayeuk singoh beungoh na kapai jak Malaya, kapai awak Aceh nyoe luta butrok kah Malaya nyoe. Man imum cit meuseujid jih baki mak, hana peue-peue aneuk gét that-that bak goe bak Allah, aneuk pada syahid. Bak geutanggong nyawöng kah habéh nyawöng droe meutuah gét that-that. Nyang kah malam nyoe ka beurangkat. Sang nyoe mak geutanyoe meunan that. Adak mak lôn lagèe nyan cit. Tapi mak aneuk muda nyan singoh beungoh laju neuh. Bèk teulat gara-gara geutanyoe putôh takue gob. Aneuk muda nyan mak singoh beungoh lheueh seumayang suboh jicôm tu'ôt mak, "Mak, neupeuampôn desya lôn mak beuh, hana desya aneuk kah ngon mak. Neumeudoa mak keu lôn jak neuk beuseulamat beuh." Yeh mak beuseulamat poh 10 poh takue treuk. Habéh seulamat iman keuh. Neuk, meunyoe mantong reudôk ateueh glé mantong keu sabé neuk teuka raya. Meunyoe mantong nyawöng mak tuboh boh maté mantong keu sabé lôn meudoa keu gata. Meunyoe mantong ujeuen Tuhan piléh mantong keu sabé tanyoe seumulat. Meunyoe mantong nyawöng kah tuboh boh maté mantong keu sabé neuk ka soe koma beurangkat neuk uroe ka teulat. Bèk teulat lé putôh takue gob gara-gara kah meutuah. Aneuk muda nyan mak dicôm tu'ôt mak didong saat gob baca saboh doa. Neukalon mak doa nyan bèk na salah tanyong bak abah nyan. Lam kitab Jannah bèk salah. Peue doa baca, "In khala sami'allahu min hazihil waqi'ah, laziman a'mal walimah li ajli maulidin nabi." Jika Allah geupeuklé masalah lôn, hana jadeh geukoh takue lôn lé Khalifah Malik Marwan, lazim ateueh lôn a'mal walimah, lôn peugöt pesta khanduri di rumoh. Khanduri nyan ala kadar lôn ngieng uroe lahé Nabi. Ditimpeue ngon teuh muda, aneuk muda mak, jak intat manyét droe Khalifah Malik Marwan nanggroe Baghdad. Khalifah Malik Marwan poh 9 malam mak hana geuéh lé peudeueng bak jaroe. Meunyoe jinoe trok aneuk muda nyan jinoe langsong kukoh takue. Weueh that até keuranjang aneuk kosong. Bajée aneuk meulipat-lipat hana soe pakai lé. Aneuk lôn maté gara-gara aneuk muda nyan. Meunyoe jinoe trok jinoe langsong kukoh takue. Meunan nyan Khalifah Malik Marwan mak. Poh 10 beungoh trok aneuk muda nyan. Dicok lé intan Khalifah. Aneuk muda yang tabrak aneuk gadis tuan kemarin itu sudah sampai. Tolong bawa menghadap saya di istana. Dicok aneuk muda nyan di intel mak dimé bak Khalifah Malik Marwan. Watée trok aneuk muda bak pintoe geureubang istana mak, langsong Allah nyang tulông lam siklet-siklet. Wajah aneuk gadis Khalifah Malik Marwan nyang meuninggai baroe geukhôb bak muka aneuk muda nyan lé Allah. Ban jitamong aneuk muda nyan bak rumoh Khalifah Malik Marwan, rhot peudeueng bak jaroe Khalifah Malik Marwan. Seurasa-rasa aneuk gadis gobnyan nyang meuninggai baroe nyang tamong krup geureungkhom lé Khalifah Malik Marwan, geupeutamong dalam duek nyan, geuyue duek bak teumpat droe keuduek. Nyan, bék malée-malée meutuwah. Nyan lam kulkas na boh-boh naga ka pajoh nyan beuh. Nyan sie-sie manok panggang dan lôn pajoh ka pajoh beukah nyan babeh bék malée-malée. Lam até aneuk muda nyan peue meunoe bah cara koh takue. Teugadang geukoh takue nyan pajoh pena pat lupa tak boleh dak orang tem boh 10 koh takue. Lam até aneuk muda. Aneuk geuduek Khalifah Malik Marwan sampai aneuk muda nyan geugeusok bak goho. Aneuk muda, na peue lôn keuneuk tanyong bak kah? Gét Khalifah. Peudoa nyak keu amai sehingga lôn ubah watée buka lôn nikah. La Khalifah, tidak ada Khalifah. Nah, musina peudoa na keu amai. Hana meusaboh doa lôn amai Khalifah. Nyang na lôn lakée doa bak Allah. Peue teuma na doa keu lakée? Doa nyan geucatat lé Khalifah Malik Marwan, geujok bak ulama karang kitab kuneng, geupeutamong lam kitab kuneng, sehingga trok wajéb doa nyan na jibeuet bak dayah. Peue doa nyan ka baca, "In khala sami Allahu min hazihil waqi'ah, laziman a'mal walimah li ajli maulidin Nabi." Jika Allah geupeuklé masalah lôn, hana jadeh neukoh takue lôn Khalifah Malik Marwan, lazem ateueh lôn, lôn woe rumoh, a'mal walimah, lôn peugét pesta di rumoh khanduri ala kadar ngon mak lôn. Khanduri nyan lôn lé keu uroe lahé Nabi Khalifah. Nyan doa ka baca aneuk muda, ya Khalifah, meutrok-trok mata Khalifah Malik Marwan. Subhanallah, dipeugala tuboh lôn keu Rasulullah lé aneuk muda nyoe deumi seulamat nyawöng jih. Meuhai that-that Rasulullah, murah that-that tuboh lôn. Geuklik Khalifah Malik Marwan meuraba-raba jaroe bak kantong bajée jubah. Geucok péng bak seublah tanyoe mak 10 juta. Aneuk muda nyoe pat péng 10 juta, jak woe neuh, jak uroe, jak khanduri keu uroe lahé Nabi. Gata aneuk geulantoe, aneuk gadéh lôn nyang meuninggai baroe. Seurasa-rasa geukheun Khalifah Malik Marwan, aneuk muda nyoe pat péng 10 juta, pat ilhôi aneuk gadéh kée nyang muda kah baroe. Nyan dum le pahala memperingati Maulid mak dan ayah. Maka lam kitab Jannah geupeugah, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana, wa hayya'a ta'aman, wa aghla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababan li qiraati maulidin Nabi, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin, wa syuhada'i wa salihin, wa yaqulu fi jannati na'im." Soe mantong nyang jak keumeuntar meunoe uroe lam gampông-gampông, jak halo-halo kunjungilah beuramai-ramai. Wa hayya'a ta'aman, menyediakan makanan tapeugét khanduri Maulid. Wa aghla makanan, menyediakan tempat tapeugét podium lagée indah, tatarek tenda bak tu jamé tato kursi. Wa amala ihsanan, berbuat kebajikan. Taundang Walid Mulyadi, taundang Teungku-Teungku Wahid, taundang Teungku-Teungku Rais di dakwah memperingati Maulid. Tanyoe tukang deungoe, gurée tukang peugah, ubena geubri pahala lé Allah. Ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wa syuhada'i wa salihin wa yaqulu fi jannati na'im. Oh geubangkét lé Allah bak uroe kiamat, geupeusapat para syuhada-syuhada, akan geupeusapat para ulama-ulama nyang saleh, akan geutamong lam syeuruga Jannatun Na'im. Saboh treuk geupeugah, "Man qasada maudhi'in yaqra'u fihi maulidin Nabi, faqad qasada ma'i fil jannah." Soe mantong nyang jijak bak saboh teumpat, lagée droe nyang mak neuduek siat jak deungoe bah lahé Nabi, sunggoh ureuëng nyan ka digasa bak saboh kubu di padang kubu syeuruga. Soe ka jijak peugah memperingati Maulid Hanum, neuci nyoe jaroe sigoe meunyoe beuhe. Nyang jijak beuet nyoe peunteng mak. Di dalam hadis Nabi pesan, percayalah, didik anak pada jalan berfaedah. Pergilah pergi pada ngaji dan sekolah, janganlah nanti ibu bapa yang bersalah. Jak beuet ngon jak sikula bak dua boh jih peunteng. Nyang leubeh peunteng jak beuet, keudua sikula. Tujuan tajak sikula bék jeuet peungeut di gob. Tujuan tajak beuet bék roh tapeungeut gob. Maka ka piléh peumimpin Aceh singoh nyan nyang na iéleumé bak dua boh macam. Bék kapiléh pimpin awak kah singoh nyang hana iéleumé bak dua boh macam. Panyang that-that geujak beuet hana geujak sikula. Bék kacok keu peumimpin gobnyan hana geutem peungeut gob kana hana geujak beuet, tapi jeuet peungeut lé gob kana hana geujak sikula. Panyang that-that geujak sikula hana geujak beuet, bék kaboh keu peumimpin nyan, nyan geutem peungeut gob kana hana geujak beuet, tapi hana jeuet peungeut lé gob kana hana geujak sikula. Maka jak beuet jak sikula bandum peunteng. Talakée doa bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, kamoe neubri beurôh lam taat, beupanyang umu pak peumimpin ureuëng nyang yakin dalam ibadat. Syariat Islam nyang ka geupeudong neubri kong lagée di Arab, neubri peumimpin ban Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Ya Allah, bék neubri peumimpin bak ureuëng zalim di Abu Lahab. Hukôm beuadé kaya ngon gasien keu Teungku Hakim neubuka hijab. Keu anggota DPR di dalam negeri neubri Rabbi beugeungieng rakyat. Beugöt akidah Bapak Gubernur beu bersatu camat rakyat. Ya Allah, ya Rabbi, teuntara, polisi deungon ulama beujeuet sahabat, nanggroe beuaman barat ngon timu, ya Tuhanku, beusapoe pakat. Ya Allah, ya Rabbi, keu Bapak Bupati neubri Allah beujeuet keu ubat, keu Presiden di dalam RI neubri Rabbi beu rôh nyang dekat, keu Meuntri Malik Paduka Wali neubri Rabbi pikiran geubri seuhat, beu geujaga damé Helsinki laôt deungon glé neubri beuteupat. Ya Allah, ya Rabbi, keu ureuëng RI neubri, ya Allah, damai Helsinki bék lé digugat. Keu Gubernur Aceh beserta wakil neubri Rabbi beujeuet keu ubat. Ya Allah, ya Rabbi, keu ureuëng peutani neubri beujeuet keu hareukat. Bék geupimpin putra ngon putri amanah Rabbi di dalam kitab. Fakir miskin, yatim piatu, ya Tuhanku, beuteuingat keupada mak-mak nyang muka campi di Bapak Bupati bék geucok ada. Keu abu-abu nyang muka ubi di Bapak Bupati beugeutunjok teumpat. Di dalam dayah keu santri-santri neubri Rabbi beujeuet dibaca Quran ngon kitab. Keu aneuk dara ngon umi-umi neubri Rabbi beuditen pakai jilbab. Keu panitia dakwah Maulid Nabi neubri Rabbi syeuruga teumpat. Ngon lôn jaroe mak talakée doa bak Allah bacut lôn tuan ka agak hék bacut. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا يا مولانا، لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا يا الله دعاءنا دعاء مقبولا، ولا تجعلنا يا الله دعاءنا دعاء مردودا. اللهم انصر سلطاننا، سلطاننا المسلمين. اللهم انصر سلطاننا، سلطاننا المسلمين. اللهم انصر سلطاننا، سلطاننا المسلمين. اللهم أهلك الظالمين أجه ومن تبعهم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين أجه. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم وزلزل أقدامهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Ni dan nyang beureuséh lôn tuan mandum, Abon, Abah, gurée lôn tuan Teungku Mulyadi, lôn lakée meu'ah sangat keukurangan tuan peugah haba meunan tabandeng bak teumpat laén. Karena kondisi lôn tuan ni sangat that-that kurang sehat. Lôn pike that jak keunoe barô pileuk. Lôn lakée meu'ah ateueh keukurangan, inoe keuh mantong leubeh dan kureueng. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.